itna tawh hong tuam a tate, tunin no suahna a thak hong pia in, a thakin mana a thak hong ngahsak ngiat ding a, halleluiah. Ama ompihna a lamdang i biakpiaknate sawm mu ding hi hang ci-in ah tu zingsang in ah khatvei a masa in ah a kipulak masa nuam hi hang. Bible study pai ma in ah Topa tungah lungdam kohna, thungetna ahi zongin i nei khawm ding a, i vekpi in dingto in ah a masa in Topa aw, nangma tungah lungdam ung ci-in ah lungdam kohna i vekpi in ah Topa tungah lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, Topa nangma tungah ka nuam uh hi, nangman thupha nong pia hi. O Topa, na bawlsa niphate khatvei nong muaksak kik a, na bawlsa nitangte nangman nong musak a, na bawlsa Topa Pasian huih siangthote, o ka khamtak un hong diksak in, cidam ludamna hong pia in ah lungdam kipak takin tuni in Topa na biakinn sungah hong kaikhawm in ah hong kaituah in, nangma tungah lungdam koh biakpiaknate, nuamnate hong pulak thei ding, hong pia thei dingin hong kaikhawm, hong kaituah na hih manin Topa nangma tungah nuamna lungdamna kong pulak uh hi. Topa Pasian, nakpi takin ah nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. O a hoih Pasian, nangman minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. O vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta in. Topa aw, ka nuam uh hi Topa, lei zawh lo ding nuntakna, o manin gen zawh lo ding na itna, na hehpihnate nong ngahsak hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. O raba kishia raba raba ra pa pa pa. Amen. Topa Pasian, nangma tungah lungdamna hong puak ung ei. Nong piaksa thuphate kicing ei Topa. Nong ngahsaksa Topa Pasian, kote sungah, ka innkuan sungah Topa Pasian nong piaksate, o Topa, ka sepna ka bawlnate uh ah Topa, o ka pawlpi sungah, ka mabante uh ah Topa Pasian, na hoihnate khat khit khat nong musak toto a, na bawlsa niphate mahmah zong Topa, ni khat khit ni khat nong gualzawhpih toto a Topa, nangma nong kep nong angvannate hangin, nong tonpihna, nong ompih, nong kithuahpihnate hangin na tungah lungdamna kong ko hi. O Topa Pasian, nangman minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. O lungdamna kong kohnate nangman namtui nong sang inla, o Topa Pasian, kong vantung Kha Siangtho na makaih lai ngiat ta in. O na hoihnate a thuk zaw musak semsem inla, nangman hong ompih ngiat lai ta in. O nangma tungah nuamna lungdamna kong pulak uh hi. I pawlpi hangin ah i Topa tungah lungdamna ko in, i pawlpi mite ahi zongin, i pawlpi sungah a om ahi damlote ahi zong, naupaite ahi zongin, nasep nei nai lote zong nasep nei sate a ding ahi zongin, i omna veng ciat ah Topa nong kem in ah, damna Topa, kepna, kimat kihennate tawh kipelh in, Topa angvanna i ngah ngiat nadingin i pawlpi a dingin ah Topa tungah lungdam kohna nei in thungetna nei ding hi hang. I service te ah Topa ompihna, Topa i sathau nilhna, a lamdang ama hehpihnate a thakin ah i ngah denna mun a suah ngiat nadingin ah zong i biakpiakna hunte thupha pia in ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, Topa, na tungah lungdam ung Topa, nangman kum 10 ciang bang Zomi Christian Assembly na pawlpi na phuhsa, nong tonpih, nong kithuahpihnate hangin ah nangma tungah nuamna lungdamna kong pulak uh hi. Lungdam ung kong Topa Pasian, mihingte tha le ngal tawh tun zawh lo ding, pai zawh lo ding, hih zawh lo ding na lian tampi nong semsak a, nong tonpih, nong kithuahpih a Topa, o mihing tha tawh ka zawh lo ding uh tampite nangman nong zosak khin ta hi. Na hehpihna hong phat ung, nuamna hong pulak ung Topa. Ka kha tha bek mah tawh na mau na tun zo ding, na gualgual na gual zo ding uh hi ci-in ah Topa, na kammal ka muh mah bangun, nangmah i kha tha mah tawh Topa, kote a gual zote ka hi uh a, matun zote ka hi uh Topa. O hong angvan in ah Topa Pasian, ka sepna, ka bawlna, ka hihna bang khempeuh hong phungvuh in Topa Pasian, nong mapihnate hangin ah nangma tungah lungdamna kong ko hi Topa Pasian. O ka kitangsap bang uh kha lamah, taksa lamah Topa, o ka kisap hun simin ah Topa, kote kisapna, o dam ding ka kisapna tawh damna nong pia a, o Topa, thahatna ka kisap uh thahatna nong pia a, o paizawh nading a kulnate ah Topa Pasian, paizawhna tha hong guan Topa Pasian in ah minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Nangma tungah lungdam ung ei Topa. O galkap tam man hi kei Topa, pil man siam man hi kei Topa, o galvan lengte Topa Pasian, a baisan am man hi kei Topa. Nangma hang hi ei ka matut zawhna uh, nangma hang hi ei Topa, o ka gualzawhna uh, nangma hang hi ei ka manawh zawhna uh Topa. Oh, tua Topa hong ton teng kithuahpih Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ngiat ta in. Hih na pawlpi, na phuhsa na pawlpi sungah, oh Topa Pasian, na minthanna kilang den hen la, oh Topa, na hoihna kimu den hen la, na vangliatna, oh Topa Pasian, na tecite, na hoihnate a kimuhna mun phualpi hong suaksak semsem lai ta in cin a thakin na khut sungah kong ap uh hi. Oh Topa Pasian, pawlpi sungah Topa nangman nong piaksa a neu pen lian pen nong pawlpi mite nangman nong kepnate hangin ah lungdam ung. Tu laitakin ah Topa Pasian, a dam lo mi, amah le Topa amna mun ciat uh ah nangman damnate hong piaksak ngiat ta in. Jesu nih le mah hangin damna ka pulak uh hi. Oh Topa Pasian, pasuan mahmah zong Topa dam lo in, oh zatote sikhante tung thei zel hi. Oh tuate mun pan Topa, sikhante tun zelna mun panin hong dam in ah biakinn teng tun zawh nadingin Jesu nih le mah damna amah adingin ka pulak uh a, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A tuan a nasatna khempeuh Topa, oh a tuamcip khempeuhte lak pan nangman suahtaknate hong piaksak ngiat ta in. Nu Luan mahmah zong Topa hong damsak ngiat ta in. Oh Topa Pasian, nangmah in ah ama tungah na vangliatna, na hoihna, na nasepna lamdangte hong musak inla damnate nangman a thakin hong musak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha pia ung ei Topa. Amaute nuntakna sungah Topa Pasian, kote in ah na hoihna teci ka muh zawkna uh hi hen la, hong damsak in cin nangma tungah kong ngen ngiat uh hi. Oh Cingcing mahmah zong Topa Pasian, May kha sungin ah Topa, oh a natna taisung damlohnate hangin ah operation kiatna, kibawlna, siavuante lakah kilak in ah Topa Pasian, oh kibawlna nei ding a men tuate sungah zong na khut mate kimu ngiat hen la, nangma damsakna hong tungsak in, hong damsak in cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A min ka lawh thei lo Topa, tu laitakin a dam lo, oh Topa, gim in ah Topa a dam lohna hangin na sa in, sikhan a tung khawng ahi kei leh a inn munah omte ahi zong, dam lo pipi nong paite ahi kei Topa Pasian, hih dam lo mite sungah Jesu nih le mah damna ka pulak ngiat uh hi. Na damsakna Topa Pasian, hoihna teci teng musak ngiat ta in. Oh Topa, thunget hun sungin hong damsak inla, phatna biakpiak hun sungin hong damsak inla, na hoihna kipulaklak hun sungin hong damsak inla, oh Topa Pasian, hei, na thute kigen in ah Topa Pasian, na kammalte kipulak ta nangman hong damsak inla, oh kote sungah nangman damna hong musak in ci-in a dam lo mite adingin a dam nadingun Jesu min tawh kong ngen uh hi. Topa Pasian, damna thakin hong musak, guh le tang a nate, thagui a nate Topa, a ciasa sungah Topa dam lohna tawh kidimte, oh Topa Pasian, oh sikhum neite, zunkhum neite, oh Topa nangmah in hong damsak ngiat ta in. Oh Topa, sikhang natna neite hong damsak in, a mit dam lote, oh Topa Pasian, a nungzang dam lote, a kawng dam lote, a khut a khe dam lote, a lutang a lusung dam lote, a khuak sung dam lote, a lungtang sung dam lote sungah, oh Topa Pasian, a sin sung, a pumpi sung, oh Topa, oh a gilpi sung, a tai sung, a kal sungah dam lohna in tuam in ah Topa Pasian, na nasatna tawh a om mite sungah na damsakna thakin hong musak in ci-in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Halleluiah, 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 halleluiah. A damsak thei pa Topa nangmah na hi hi. A damsak thei Topa nangmah kong muang uh hi. A damsak thei Topa nangmah kong lam hi. Nangmah tungah kong ngen uh hi. Oh Topa, na damsakna dam lote a dingin ah a thakin hong musak in, hong damsak in cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh Topa, naupaite nangman thupha nong pia, kum simin ah a suak thak zong om den a Topa, oh hong suak khit bek uh hi lo in a pai zong a thakin nong pia den a, Topa Pasian, hong pai lai, nau hong pai lai dingte, nau hong nei lai dingte zong na tungah lungdamna kong ko khol ngiat uh hi. Tu le tan Topa Pasian, naupaite, Siamah Cing Nu ahi zong, Nu Vung San ahi zongin, Nu Lian Bawkte ahi zongin ah Topa, Nu Cin Lekte ahi zongin, oh Nu Kim Nute ahi zong, Nu Muan Nute ahi zongin ah Topa, Nu San Nuamte ahi zongin ah Topa, oh amaute sungah nangmah in ah Topa, a naute mahmah hong kepsak inla, cidam ludam in ah Topa, hih naupaite in ah Topa, a nu in dam in, a nau dam in ah, cidam takin ah Topa, a nu le a nau a hun a ni a tun tak ciangin kikhen in ah Topa, hong suah theih nadingun nangman hong kepsak in cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Gil sungah a om lai naute in ah, a nu gil sungah a om laitak mah un ah Topa, thupha tang uh hen la, thupha ngah uh hen la, amaute sungah na kammal na thute kiguangguang ngiat ta hen. Topa, mihing in ah hong piangkhia in, hih leitungah hong suahkhiat nai lo hangin a nu gil sungah Topa Pasian, khua za thei, thu thei, khua phawk thei a om a kipanin ah nangma thu, nangma late amaute sungah khaici vawh bangin kivawh hen cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, aw na biakpiakna sungah Topa, pawlpite sungah, minam makai sungah Topa, aw leitungah kumpi lamah nasem ding, aw Topa Pasian, nangma mizat ding, na sathau nilh ding, milian ulian ahi ding tampi hong piangkhiasak lai ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Naupaite Topa, sum le pai haksatna tuakin a om in, lungkhamin a om a om uh leh zong Topa, nangmah Jehovah Jireh kisik ngiat inla, sum le pai a kitangsam bang cidam ludamna thahatna hi ta leh nangman hong sik ngiat in ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Nong piaksa naupangte hangin a zong nakpi takin a nuam ung Topa. Note pung unla, khang unla, tampi pha un na cih mah bangin na kammal kote tungah hong tung a, thupha nong sangsak taktak hi Topa Pasian. Tampi nong suakkhiasak a, tampi nong khangcingsak khin ta hi. Hih naupangte hangin lungdamna na tungah kong puak uh hi. Oh, Topa Pasian, Sunday school ah na kammal na thute a kihilhnate sungah ahi zongin, biakpiakna hong kilui uh in, Topa na kammal teng simnate uh sungah ahi zongin, kha gam sungah amaute a nuntakna uh kilamlam in ah Topa kibawl phapha in, nangmah tungah hong citakin, nangmah hong zahtakin, nu le pate thu mangin ah Topa, mite adingin thupha lungdamna angtanna a suak teng hisak in ci-in, ka naupangte mahmah uh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na sathau nilhna a ngah tanote hong hisak ngiat ta in. Topa, nu le pa in ah zong pilna siamna tawh ka pattah theih uh tampi om kei mah. Ahi zong na kammal tawh ka hih zawh tantan un a makaih zo dingin nu le pate hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Oh Topa, nong piaksa khangnote hangin ah lungdam ung. Oh Topa Pasian, hong kikhawm thei, hong kikhawm thei lo khangnote sungah thahatna hong guatsak inla, leitung gualnopna lampi ah Topa a puk a hoite hi loin, nangma thu sung mah a kidiahdiah, a kiphumphum, amaute lametin nangmah hong it ngiat nadingin khangnote nuntakna sungah Topa, na Kha Siangtho in mun hong luah inla, aw leitung deihtheihna, gualnopna, utna a tuamtuamte lak panin na kammal na thu na deihnate kinbel zonbelin nei in, na maipha hong zongin na khep hong tungtung zo dingin, aw tuailai khangnote, nungak tangvalte thupha hong piaksak in ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw pawlpi sung nong piaksa nute pate hangin ah lungdam ung ei Topa. Nupa kikalah buaina, haksatna, kilem lohna a om a om leh zong, tu mahmah in kilemna, daihna, ki-itna, kitelsiamna om hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Mihingte piak theih loh, mihingte bawl theih loh Topa Pasian, aw nupa kikalah a nuam pen innkuan nuam hihna thuphate na pawlpi sungah a thakin hong ngahsak ngiat ta in. Aw Topa, nute pate ahi zongin, Topa Pasian, nasepna, silbawlna Topa, aw vai tampi omna kawmkalte ah na maipha hong zong tantan in ah Topa, aw nangma thu mah kinbelin hong nei in, hun ngah sunsun te ah Topa Pasian, na maipha hong zong zo tantan dingin ah Topa, nong piaksa nu le pate, nupi papite tungah na Kha a thakin hong bua in ci-in Jesu min tawh kong ngen uh hi. A khauh lungtang, a kiphasak lungtangte Kha Siangtho in mei bangin hong kuang inla, mihingte i khauh belbal, a sak belbal lungtang suang a bangte khempeuh hong kangtum in a satak lungtang hong guan ngiat ta in. Aw Topa Pasian, pawlpi sungah pawlpi nuam, innkuan nuam, gam nuam ka hih theih in ka nu ka pate uh, nupi papite a thakin na Kha hong buakin thupha hong pia in ci-in Jesu min tawh kong ngen uh hi. Aw ko thu lo, thu sak lohnate sung panin kiniamkhiat zawhna hong guan ngiat ta in. Topa, nong piaksa khanghamte hangin ah lungdamna kong ko uh hi. Topa, nangmah in na pawlpi ah naupang, nungak, tangval, nupi papi bek hi loin kum 60 a cing khin khangham nong pia hi. Pa Khamte, Nu Luante nupa hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Suante, Nu Dimte nupa hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nu Niang Zionte hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Nu Mante, Nu Zamte hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw Nu Awite hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw Topa Pasian, amaute khansauna hong piaksak ngiat ta in. Topa, a nuntak sungin lungnopna, lungkimna, tawldamna tawh hong kidimsak inla, Topa Pasian, kum tam semsem na ompihna ngah semsem uh hen. Aw Topa Pasian, a tu a tate uh, pawlpi mite thupha pia in, thupha ka ngahna uh, ka tanna uh hong suaksak semsem lai ta in. Aw Topa, amaute sungah nangman cidamna hong piaksak ngiat ta in. Kha damna hong piaksak ngiat ta in. Lungsim damna hong piaksak, lunglen khuangaih ngaihnate om lo in ah Topa, nangma tungah lungmuang in ah Topa, khamuang in lungnuam lungkim takin a nuntakna uh khansau in hong cidam nadingun na vandaitui thupha hong pia cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Topa Pasian, nasep nei nai lote nasep nei ngiat ta hen. O nasep a lem thei mahmah nai lote nasep senpina a lem theihna amau adingin a cidam nading mun uh nasep hong piaksak ngiat ta in. Tu le tan nasep neisate na zong Topa Pasian, amau i sepna bawlna a na hoihna teci mu in, nangmah in ah Topa nangma kiang pan na hehpihna sum thuphate a ngahna mun uh, na hoihna a muhna mun uh suak henla, nasep khoppihte, lawm le gualte lakah, boss-te lakah, makaite lakah na maipha ngah ngiat ta uh hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kha sum khang thei lote Jesu min tawh khang ngiat ta hen. O sum zatna Topa Pasian, kicing thei mahmah lo, o Topa, tampi pi ngah ta le a bei den kei, a tunna lam a kithei lote lakah nangmah in hong hutbitsak inla, huih lak khaninten a thupha na piaksa thuphate a guksak zawh loh ngiat nadingin hong kepsak in cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na tungah lungdamna hong ko ung, praise the Lord, Topa ka nuam uh hi. O Topa, Pandan Jaya veng sungah omte, Jaya veng sungah omte, Pandan Jaya veng sungah a omte, o Topa, Pudu a omte, Hangtu a omte, Lokyu a omte, Samalin a omte, Pandan Padang a omte, Damai Padang a omte, Cherasri a omte, Lasa Sayang a omte, Lesemol a omte, Kepong a omte, Hatamas lamah omte, Kalang lamah omte, Kuchai lamah, o Sili Kuching, Yalang Kuching, Kuchai lamah, Kalang lamah, lamah omte, o Topa, Kutaraman Sal lamah omte, o Topa Pasian, Sanui lamah, Puchong lamah omte, Kazang lamah omte, Sengtul lamah omte, ka lawh theih loh tampi veng tuamtuam ah ka omnate sung uah, ka omna mun uah Topa kote a dingin ka bitna mun uh hong suaksak ngiat ta in. Kimat kihennate tawh ka kipelhna mun uh hong suaksak ngiat ta in. O Topa, Malurite, Mihaljate ah Topa hong kepsak ngiat ta in. Ka cidamna mun uh hong hisak ngiat ta in. Ka kilemna mun uh hong hisak ngiat ta in. Ka inn luahna munte un ah Topa, na maipha ngah in ah na hopihna, nong ompihna ka ngahna mun uh, nangmah tawh kizopna mun uh hong suaksak pahpah ngiat ta in. Jesu min tawh Topa thupha ka kipia uh hi. Malaysia i omna gam leitang adingin Topa maipha zong, lungdamna zong ko in thungetna nei khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian. Nakpi takin ah lungdam in nong koihna hih Malaysia gam leitangah thupha hong sangsak ciah Topa. Hih Malaysia gam leitangah Topa, o hih gam sungah a kihawmkhia, a kizuakkhia, a kine an lim pente mah nong nesak a, o hih gam sung pan hong piangkhia Topa tuite mah nong dawngsak a, hih gam sungah na piak thupha huihte mah nong diksak a, tuni dong ciang koten thupha ka sang uh hi. Ka ci ka lute uh dam in ah na mah leu zong ka dam kik uh a, ka tha uh hat a, o Topa Pasian, na hehpihna ka ngah uh hi. O Topa, hih Topa Pasian, o ka lam lo innte ah nangmah in nuamtakin nong omsak a, nong tawlngasak, nong tawldamsak hi. Innkuan in nong omsak a, nong punsakna mun gam leitang hi. O hih ka omna uh gam leitang in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Amau gam adingin a thupi penpen vantung leitungah Topa, a thupi a dang om nawn lo Jesu hong gupkhiatna thu khaici kituh henla, hong pokhia, hong gahkhia in. O Topa, gupna thu kisang in ah Topa, Jesu Honpa Gumpan a kisanna gam leitang, o nangmah Jesu hong um gam leitang a suah ngiat nadingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O tu dong ciang ka omna uh hih leitangah ka omna kote in ah amau te adingin ah Topa kong thungetnate uh in thupha a sanna hong suaksak ngiat ta in. A kumpi na omte uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O kumpi nasemte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hih gam sung boss-te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. O Topa, hih gam sungah minam khempeuhte in zong thupha ngah ngiat ta hen. Hih gam sungah Topa tuni ciang dong gam sung buaina om lo in kilemna daihna om mah bang kote zong in ah Topa hamphatna ka ngah uh hi. Nuam lua ung Topa. Hih gam sungah ki-itna, kitelsiam, kilemna, kideihsakna, kilainatna, kihehpihna khang ngiat ta hen. A tuite un thupha ngah henla, a ante un thupha ngah ta hen. A mehte mehgahte uh thupha hong piaksak inla, o Topa Pasian, a business uh khang in ah a sumte mahmah uh man nei semsem ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Arabaka rabake sharapapa. E raba rabake sha, hih gam adingin khatvei na Kha Siangtho kong muak uh hi. O hih gam adingin khatvei Kha Siangtho nangmah nasepna kong muak ngiat uh hi. O raba rabake shia raba raba ra. O i kamtomte paukhian awngkhian Topa mai-ah hih gam adingin Kha Siangtho nasepna thakin muak ngiat ding hi hang. A sepsanate lungdam ko in khatvei Topa na Kha Siangtho nasepna a lamdang na vangliatnate hong musak ngiat in ci-in ei sharabake sharapapa. Topa tawh kikot ngetna nei ni. Keima tungah hong ngen in, nangmah luah dingin minamte ka bawl ding hi a ci Pasian hi. Halleluiah, halleluiah. O rabaki shia ra la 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 ki shara pa pa pa. O Topa Pasian, i gam sungah a khuatate, a khuapite, o Topa Pasian, mun citeng, o Topa Pasian, state tuamtuam, a mun tuamtuam ah nong itna lungdamna thu angsantan kigen in, hangin a gam sungah buaina om loin lungdam kipah mahmahna hong tung ngiat hen. Kha Siangtho in ah Topa nangman hong puak ngiat inla. Hei, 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 kei shara pa pa. Topa nang bangci bangin na sem a, bangci bang na hoihna, a lamdang nangmah nasepnate kimu ding thei kei uh. Ahi zongin ah Topa hih gam adingin Kha Siangtho nasepna thakin kong muak ngiat uh hi. Kha Siangtho nasepna thakin kong muak ngiat uh hi. O rabara ki shara pa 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 ki shi ti te te te. Hih gam sungah gupna thu a kigen theih loh nadingin mitte a humcip, bilte a humcip, lungtang kongkhakte a hongsak thei mahmah lo khat in nasepna khempeuh Jesu min tawh kong nilkhia ngiat uh hi. Jesu min tawh kong awlkhia ngiat uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. O raki shara ta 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 raki shara pa pa pa. Topa kote sep theih dang bangmah om peuhmah kei hi. Ahi zong nangma tungah kong ngen, nangman hong pia ding na hih manin ka lung uh a dam ngiat hi. O kote thumna taunate hong dawng ngiat ding na hih manin a tuah lungdamna kong ko ngiat uh hi. I UNHCR te ahi zongin, i community kipawlnate ahi zong, NGO te ahi zongin, tuate a lungdamna kong thupha pia ziahziah in ah, na lunggulh na vei mahmah om lo, na kha mit tawh kha gam sung panin na mu ngiat inla, na genkhiat na pulak ziahziah inla thupha pia khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. O raba raba ki shara ta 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 ki shara pa pa. Topa UNHCR te, NGO te hangin a nakpi takin lungdam ung. I Malaysia Topa nong koihna amaute zong na zang a, Topa UNHCR, UN card te ahi zongin ah Topa, card neite, card nei lote zong amaute hangin phattuamna noptuamna tampi ka tang uh hi. Lungdam ung, na zat Topa committee te hangin ah, zumte hangin ah na hehpihna kong phat uh hi. Gilkial dangtakin liam le bai in damlon ka muh tak ciangin na zat ahi Topa NGO te hangin ah lungdam ung. Na thupha piak NGO te lungdam ung Topa. Amaute nasepna UNHCR te, NGO te, amau department kimciat ah tangzai takin na sem zo semsem henla, o Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in. A sungah a om mite sung mahmah, a sem mite, officer te, captain te, o Topa Pasian, a security te dong mahmah in ah zong itna, hehpihna, lainatna, khualna, deihsakna nei semsem in. O Topa Pasian, amaute innkuan sung a maban a sepna bawlna mahmah uh ah zong thupha a om ngiat dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. UN card ngah nai lote in card a ngah theih nadingun lampi om lo mah, gamlak tumah, gamlang tulakah lampi a bawl thei, lamlianpi a bawl thei Pasian nangmah kong lamen uh hi. Nangmah in ah lampi hong honsak, UN card ngah nai lote in UN card ngah henla, tettan tu thei nai lote in tettan tu thei henla, a kilaksaksa khempeuh mah zong thupha a zah nih tawh kipia kik ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute tung panin ah UN card a laidalte uh laksak in ah, kisaina om lo bangin ah Topa vai kihawm khin ta phial mah leh, nang adingin a piang thei lo om kei. O a tansa uh thupha hangin a zah nih thupha a ngahna uh suak zaw lai ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha pia ung ei Topa. Maban a kisot thei lo, maban a zom thei lote in maban zom thei in, zum panin sapna ngah henla, o Topa Pasian, tua sungah nasem a sum le pai tawh a huh a panpihte mahmah in zong hih a nasepna uh hangin a genthei a haksa mite a huhna uh hangin amaute sungah lungdamna, a sepna bawlna uh ah mavanna, gualzawhna ngah ngiat uh hen ci-in Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nong tuamsak ngiat ta in Topa, a sunga mite, o a kitunnasa gamte in thupha ngah ngiat ta hen. Malaysia gam, o Thailand gam Topa, o India gam a omsakna, zum a omsakna munte uh ah zong thupha om henla, a gam leitang in ah na hehpihna, midang uh a hehpih mah bangin amaute in hehpihna thupha a ngah kik ngiat nading uh hong hisak in, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah, nakpi tak lungdam ung. Nangma tungah nuamna kong pulak uh hi. kong ette khempeuh nangmah in ah a ban a banin hong ngahsak lai ding na tua lungdamna kong ko uh hi. Halleluiah, halleluiah. I Topa tungah a tawpna in thungetna nei khawm ngeingai lai ding hi hang. Kawlgam a dingin i Topa maipha zon thungen khawm ni. Tulaitakin Asian kipawlnate zani mahmah in ah zong meeting na thu kikupna nei uh hi. Tuate sungah bangteng hong piang ding cih thei kei hang. Ahi zongin ah a siang gelsak ngei lo Topa tungah ap ding hi hang. A hoih pen ding lamenin Topa tungah ap in ah i Kawlgam Myanmar a dingin ah khatvei thungetna nei in Topa tungah kikona nei khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa Pasian, nangman hong damsak in. Nangman Topa khatvei na hehpihna khut hong zan inla, oh, Myanmar Kawlgam, ka gam sungah Topa daihna hong om theih nadingin mipil misiamte, makaite hi taleh, khangnote hi taleh, a hih theih tawp un ah kipei in sem in ah Topa kalsuan khin ta uh hi. Malakna nei khin uh hi Topa. Oh, February a den ni 1 ni a kipanin ah, oh, tuni Topa April 25 ni ciang, Topa Pasian, kilamdan luatna om nai lo in misite kibehlapin 700 valin a nuntakna mual liamsan khin ta hi. Oh, Topa, ka gam sung uh dam nadingin nangma hehpihna, nangmah in ah Topa Pasian hong huai in ah nong damsakna, kilemna, daihna nong piak ding ka kisam uh hi. Oh, Doctor Sasa te a kipan ahi zongin, gam sungah makaite, tangmi in a omte, gamdang miliante tawh a kizomte hi taleh, a gam sung mahmah losian khangnote, makaina a semte mahmah hi taleh, a nuntakna hong kepsak in Topa. A muk a kamte uh ah Topa nangmah in sathau nilhsak inla, na maipha ngaina Topa Pasian, gam sung mite suahtakna, lungdamna, khamuan a ngah thei amaute hong zatsak in ci Jesu min tawh ka pia uh hi. Oh, ka gam sung uh nangman damna hong pia ngiat ta in. Khuata pen panin khuapi lian pen dongah Topa na hehpihna khut khatvei hong zang in. Nang lo in ah damna, nang lo in ah kilemna, nang lo in ah lungdam suahtakna, lungmuanna om thei kei inteh Topa. Oh, halleluiah. A minthang kumpi Topa, khatvei na khut hong zang inla, na minthanna ka gam sungah na hehpihna teng uh na minthanna kilatna kisuaksak inla. Oh, Topa Pasian, Kawlgam sungah, taine pine te ah Topa Pasian, oh, khuaneu khuata pen pan khuapi lian pen te ah Topa na hoihna, na angvanna, na sepna lamdangte kimu hen. Jesu na thupha pia uh. Hih hangin ah zong Jesu nangma Khazih gam a zaizawk semsem na hong suaksak ngiat ta in. Lungdamna thute suakta tan kigen ziahziah in. Mi tampi takte in ah Topa, hih leitungah a kipkhop diam lo lam telin ah Topa Pasian hong piang lai ding khuapi kanin Jesu nangma hong muhna uh zong suaksak ngiat lai ta in. A genthei lau in dipkua in galtai in ah Topa, nupi papite, nungak tangval, naupang a neu pen dongin gam sungah dipkua in a innte uh ah om ngam peuhmah loin, oh Topa, tho vailakte ah Topa Pasian kibuh in lau in a om mite sungah nangman damnate hong piaksak ngiat ta in. Gilkial dangtak in om kha ding uh hi Topa, a nek a dawn dingte uh Topa nangman hong sik ngiat ta in. Elijah mahmah gam sungah a tai laitakin Topa nek ding a gilkial loh nadingin va-ak nangawn na zang thei hi. Amaute tungah Topa nasepna kimu ngiat henla, gilkial dangtakin ah Topa, oh, naupangte, nupi papite, khangamsate, nungak tangvalte om loin, na kepna, na angvanna tua a galtaina sung uah, launa dipkuatna sungah zong na hehpihna nangman hong musak in ci-in Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Misite kibehlap nawn loin ah Topa, a kimansate dong hong suakta in, gam sungah a hoih pen ding nangman thu hoih pen hong tungsak in ci-in, ka gam uh Kawlgam a dingin, Myanmar a dingin ah nangma tungah hehpihna kong ngen uh hi. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa Pasian, na tate kong kikokhopnate uh nangmah in hong dawngin hong za ngiat ta in. Ka Gumpa Jesu min suang in ah tua lungdamna kong thu kong ngen khawm uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam hang ei. Khai le guai, tuni i Topa in ah i gam a ding ahi zongin, eima ma ding ahi zongin ah, i omna gam leitang a ding ahi zongin, ei tawh kizom kha zumte a ding ahi zongin, Topa in ah ama maipha zong lungdamna hong ko theisakin thu ngensak thei ahih manin i Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin eite suakta in nuamtakin i om theihna zong a genthei mite adingin Topa in ama tungah kiko dingin hong deihna hi gige hi. Amen. Joseph a uten salin zuakin a tawpna ah Egypt gam va tungin Prime Minister ciang a va tun theihna pen Lai Siangtho in amau i omna leitang gam ah a innkuanpihte gilkial dangtak ding Pasian in thei manin na matun kholsak hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Tua mah bangin ei i suahtak takte i suahtak ban om ziau ding hi lo a, a suakta lo, a lungnuam thei lo, a lungkham mite adingin Topa in tangmi dingin hong deihna hi gige hi. I Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ni hang. Topa kammal Late nambat 32na sung kikum khawm in ah tua tawh tha kipia dingin ah tu zingsangin ah kong teel hi. Late nambat 32, tang 1 panin ah 11 ciang hi in tua sung teng kikum khawm ni. Lawm aw, tu zingsang hong nosuah ngiat teh ci-in khatvei na gei-ate na hopih limlim dih vo, na kimaitai unla. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Topa itna tawh a nosuah ngiatte hi mawk hi hang. Topa itna tawh a thahatte hi ngiat mawk hi hang. Halleluiah. Amen. Topa itna hanga a lungdamte hi ngiat. Tua hi tak cianga lawi lungzuang banga ngen peuhmah lo ding. Praise the Lord. Late nambat 32. I mu kim ta hi a. Khai le i muh kim a le i vekpi-in a kituakin simkhawm ni aw. Khat, nih, thum. Ama khialhna kimaisak a, ama mawhna a kituamcipsak mi thupha ngah ahi hi. Topa in mawhna a khuksak loh mi, a lungsimah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi. Ka mawhna a ciangin sun thapai-a ka tautauna hangin ka pumpi a thanem hi. Sun le zan tawntung gimna piak ka thuak a, khuakhal nisa bangin ka thahatna a keu hi. Ka khialhna na tungah kong pulak a, ka mawhna ka im kei hi. Ka khialhnate Topa tungah ka pulak ding hi, ka ci hi. Tua ciangin ka mawhna nin nong maisak hi. Tua ahi ciangin nangmah hong kimuh theih lai-in mihoih khempeuh nangma tungah thu kingensak in. Tua hileh tuikhang in amaute ban lo ding hi. Nang pen keima adingin bukna mun na hi a, haksatna panin kei hong kemin hotkhiatna kicing nong pia hi. Na pai nading lampi lakin kong hilh ding a, ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi. Kamkaih tawh uk lo a, a phamawh thutheihna a nei lo sakol le la bang kei in. Migilote in gimna tampi thuak uh a, Topa a muangte ahih leh itna kipin a hu hi. Thumaante aw, Topa sungah lungdamin kipak un. Lungsim maan mi khempeuh aw, lungdamin awng un. Amen. I simkhiat i Topa kammal in ah, tu zingsang in ah, a thak in ah, manna thak kha a nong vakna ngiat ta hen. Khai leh, tua Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, a thulu ah mawhmaisakna hanga thupha ci-in ah, ei kam Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tuate sungah i Lai Siangtho simna sungah zong pawlkhat kibang kei in ah tua ken kei mate kong tawi pen dan in ah kong sim hi in. Tang 1 pan tang 2 sung en le hang bang kimu thei hiam cih leh mawhna hong maisak man a thupha ngah nam li bang hong kimu thei maw? Ama khialhna kimaisak a, ama mawhna a kituamcipsak mi thupha ngah ahi hi ci. Mawhna kimaisak. Tua takteh tang 2na Topan mawhna a khuksak loh mi a cih takteh, A lu tungah mate lukhu bang le khuasak lo. Ama puak dinga koihsak lo mate. Ka mawhna, sorry, Topan a mawhna a khuksak lo mi, a lungsimah khemna a om lo mi thupha ngah ahi hi ci-in ah hih Lai Siangtho tang nih sung en le hang bang kimu thei hiam cih leh Pasian hong itna hangin ah i mawhna hong kimaisak in ah tua hong maisak bek ci-in kiselcipsak hi ci-in hong gen lai ahi ve. Hih sungah maw, a mawhna kimaisak bek kiselcipsak hi ci. A kimuh nawn loh nadinga hong kimaisak, hong kiselcipsak. Ama tungah mawhna kipuasak lo hi, khuasak lo hi ci ngiat a hong gen ahi ve maw. I hamphat dan pen ama tungah kikhuasak lo hi. Khemna lungsim nei lo. Hih tengah Lai Siangtho in ah thupha ngah mi a cihte kua ahi hiam? Sum le pai tampi inn dimin a neite na gen masa het peuhmah lo in ah mawhna a kikhuksak lo mi, a kikhuasak lo mi, a mawhna a kiselcipsak mi, a mawhna a kimaisak mite pen thupha ngah ci-in Lai Siangtho in na gen mawk ahi ve. Tua hi leh thupha ngah i cihte in kuate hiam? Thupha ngah i cihte in kuamah dang hi loin tuni a hih tengah a tu nang le kei hi zen hi ve leh. Halleluiah. Tua tak cianga bang hanga mai gumgum ding? Praise the Lord. Bang hanga lungdam zo lo a om ding? Lai Siangtho in thupha ngah mi a cih pen mawhna a kiselcipsak mi hi ci. Kiselcipsak cih takteh mawhna nei pha mahmah kha ding hi. A mawhna kimaisak ahih manin mawhna tamkhia mahmah kha mai ding hi. Ahi zong tua bang mite mah Jesu hangin a mawhna uh kimaisak a, tua a kimaisak mite pen thupha ngah hi ci-in Lai Siangtho in na ciamteh hi. Tua hi ciangah ei i hihna pen hamsiat mi hi peuhmah loin thupha ngahte hi hang. Bang hangin thupha ngahte i hi hiam? Lai Siangtho in mawhna a kimaisak mi ci ahih manin i mawhna hong kimaisak eite pen thupha ngah taktak hi ci-in kigen hi. Leitungah mihau pente nangawn in ah a nuntakna uh hong sih ding uh takteh a sum uh tawh a lei zo, a lei thei, a khan thei kuamah om peuhmah lo hi. Ahi zongin Jesu hong itna hangin tawntung a dingin khamuanna a ngah, mawhna a kiselcipsak, mawhna a kimaisak nang le kei pen tuate sangin a hampha zaw thamthamte hi hang. Halleluiah. Amen. Thupha ngah nu, thupha ngah pa ka hi ci-in nang le nang na kigen o. Deihtaka gen lai, i aw dam lo mahmah. Deihtaka awng khia lai. Halleluiah. Thupha ngah awng ngiat ding hi mawk hi ve. Nang i hihna pen Pasian kammal in hong gen pen thupha ngah hi ci. Amen. Sum le pai tawh lei zawh loh ding thupha a ngahte hi hang. Ama khialhna kimaisak, ama mawhna kituamcipsak hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen a, tuate in ah Jesu a umte, Jesu sepna khempeuh kei tang ding hi a, kei a dingin hong sepsak hi a, kei tang dingin thuak a, amah ka gumpa hi ci-in a sangte kanin ah Lai Siangtho in thupha ngah a dang om nawn lo hi ci-in ah na gen mawk hi. Tua ahih manin ah thupha ngahte hi hang ci-in ah khatna ah kong phawksak nuam a, tha kong pia nuam hi. Khatvei takteh mite i khasum khandan khawng ahi zongin ah, mite i mawtaw a neihdan khawng uh, a hauhna khawng uh, a pilna khawng uh, a inn hoihte khawng uh i et tak ciang, i muh tak ciang i lungkia in i thanem thei hi. Na hihna taktak tel lecin lungkiat nading, lamet bei nading khat zong om dek lo hi. Halleluiah. Nuihnuih ding loh ngal a dang om lo hi photphot ahi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu hanga thupha ngahte hi hang. Amen. Tua takteh tang 3 pan tang 4 en khawm ni in ah, ka mawhna ka pulak loh ciangin sun thapai a ka tautauna hangin ka pumpi a thanem hi. Sun le zan tawntung gim nong piakna ka thuak a, khuakhal nisa bangin ka thahatna a keu hi ci. Hih tengah tang 3 le tang 4 i et takteh mawhna kipulak lo, a mawhna amah man selcip, tua hanga bang ngah hiam mate. Gentehna in ah i mawhna kipulak nuam lo. Topa aw ci-a ei le ei nangawn i kihuan kha ning, Topa mai-ah mawh veng aw, khial mah veng aw, na deihna thei ngingep ci-a zui zo kei veng aw ci-a i kipulak ding pen kipulak lo. Tua bang mite i gimthuakna hong gen ahi ve. Sun thapai-ah amaute tautau uh hi. Sun thapai in ah amaute bang ci ta, lui lui uh hi mate. Tau den kei, lui den kei uh. Lungdam nading mu peuhmah lo. Lungkhamna vive. Tua bang mite kua sungah om hiam cih leh, a mawhna, a hihna bang Topa tungah a kipulak lo mite tungah om nuam phadeuh ahi ve. Hih tengah Lai Siangtho na gen, ka mawhna ka pulak loh ciang ci ahi ve. Sun thapai-a ka tautau hi. Ka pumpi in thanem hi ci-a na gen hi. Na phun khawng, na tau, na thum khawng tampi a na leh, na thunget loh khawng zong ngom lo kha mai kha ding hi. Kisit pha lehang maw. Khatvei takteh i lunggulhna khawng i pulak ding mate, Topa hoihna i pulak ding khawng om nawn lo in ah, a tua cin, tua cin, a tuate zong a i zuan mahmah cu ci i gen khawng hong tam pian a leh bel Topa tungah i kipulak loh hun khawng a sawt na hi gige thei hi. Topa tungah kipulak lehang, Topa tungah i hihna bangin ah va kiko lehang, lungkham mahmah ding nangawn zong maitaina i Topa nong guan ve leh. An ding om nai lo, bang hangin lungdam zaw, amah Topa mai kiluilui hi ven. Mite in ah nang zong gina lo napi ci-in bang hangin biakinn ah lamlam zo hiam? Topa mai kiluilui zo e tak ciang lungdam zo veve cihna ahi ve leh. Amen. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i kipulak lohna, ei lei khawng kisel semsem mate, ki-im ke, tua in ah ei tungah gimna, ei mahmah gim hong pia hi ci-in Topa kammal ah mu hi hang ei. Khial ing. I cih i theih leh i hoihsakte ta lo dingin Topa mai-ah khial ing ei i cih ziau ding. Tua pen nakpi takin ah thupi hi. Kumpi David pen Pasian lungsim tuakpa ci-in kigen a, ahi zong gamtat a hoih penpa hi peuhmah lo hi. I theihsa bang hi. Ahi zong amah a mawh le a khial le Topa kei khial ing ci lianlian mawk ahi ve. En bel Topa kei khial ing ci nuam peuhmah lo mate. A tua hang hi, tuate hang hi, a tua ci dan hi, tua ci dan. A hang tampi lo lo gengen mawk thei ve. Tua teng in ah kuamah hong hamsiasak hiam cih leh eimah hong hamsiasak hi. Eimah hong sumsak hi. Tua ahih manin ah i mawh i khial, i cin loh lam, i hoih loh lam i kitel a leh i lungsimte khauhsakte ta lo a, Topa mai-ah i kipulak ding pen nakpi takin a thupi le Pasian deihna hi. Halleluiah. Praise the Lord. Lai Siangtho mahmah in bang na gen hiam cih leh Isaiah a lian 1 a neu 18na sungah Topa in hih bangin ci hi. Tu-in hong pai unla thu kikumkhawm ni. Topa in hong pai unla thu kikumkhawm ni. Na mawhnate uh puansan a bat hangin vuk bangin hong ngo ding hi. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tumul bangin hong kang ding hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hong pai dih ve uh a thu kikum ni ci-a i Topa bangin hong sam zaw na hi mawk ahi ve. Na kipulak phei ding, na kigen to ni Topa tungah, ei hiam ngei Topa, kei ahi ci hi veng aw, ci-a im lo a na hihna bang kipulak lecin na mawhna uh bang ci hi ta? Puansan bang a bat hangin vuk bangin ngo ding. Na mawhnate uh si bangin a san hangin tu bangin hong kang ding hi ve aw ci-a i Topa bangin hong sam. I suahtak nading i Pasian hong sam na hi mawk hi. Tua hi tak ciang i hamphat dan. Amen. Tua ahih manin ah tua banga kipulak lo, Topa tawh kikumkhawm, Topa mai-ah va kilui lo a, a imcip mite ahih leh sun in ah tautau uh hi, thumthum uh hi. A nuntakna lungkim nading peuhmah mu lo hi ci hi. Lungdam nading peuhmah mu lo. Tua takteh bang na gen lai hiam cih leh, a nuntakna a gim a thanem ciam bek hi lo in ah keucip ci-a gen lai ahi ve maw. Hih tengah ka thahatna bang peuhmah pen keucip hi ci. Hing nawn lo, keucip. Tua a keucipte i dam theih nadingin Topa tungah damna om hi. Halleluiah. Amen. Amen. Mi tungah zong om peuhmah lo a, kua tung om hiam? Ei pen mi tungah, mi khawng en in ah, mi hong kampaupihna khawng tawh thanem thei ve. Ahi hang tuate hanga lah i thahat tuan peuhmah lo. Maw, thahatna taktak, i keuna pana hinna cih pen kua kiangah om hiam? I Topa tung bekah om hi. Halleluiah. Tua man tua i keunate panin i hin theih nadingin Topa tungah ki-ip ip se lo, ki-im im se loin i kipholak, i kipulak ding nakpi takin ah hih Lai Siangtho in ah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah Topa mai panin ah khialhna, Topa deihna panin lamkhialhna, paikhialhna i neih khak leh a kipulak pahpah thei ding, a ki-im-im lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tang nihna le tang lina zo ta hi hang. Tang nga le tang sagih ciang en leuleu ni. Ka khialhna na tungah kong pulak a, ka mawhna ka im kei hi. Ka khialhnate Topa tungah ka pulak ding hi, ka ci hi. Tua ciang ka mawhna nin nong maisak hi. Tua ahi ciangin nangmah hong kimuh theih lai-in mi hoih khempeuh nangma tungah thu kingensak in. Tua hileh tui khangin amaute ban lo ding hi. Nang pen keima adingin bukna mun na hi a, haksatna panin kei hong kemin hotkhiatna kicing nong pia hi, ci-in ah hih thum teng enkhawm leuleu ding hi hang. Pasian mai-ah khatna hong gen pen in ah bang gen pah hiam cih leh, ka khialhna na tungah kong pulak a, ci. Halleluiah. Nidangin a ki-ipna panin, a kipulak lohna panin tun bang ci a leh a nuai-ah, ka khialhna nangma tungah kong pulak, kigen, kiko. Tua a kikona hangin bang ngah hiam cih leh, Topa tungah a mawhna pulak in ah, a pulakna pen bang ngah kha hiam cih leh, Topa Pasian in ah, Topa tungah ka pulak ding ka ci, tua ciang ka mawhna nong maisak. A kipulak takteh mawhsakna pai beh lo a Topa in maisak hi. Halleluiah. Halleluiah. A mawhna kipulakin, a kipulakna Topa in guan beh lo a, bang ci hiam cih leh maisak hi. Topa mai-ah na hihna bangbang na pai lecin, Topa kei thahat kei veng aw, ci lecin, na thahat loh nading, na thanem nading khawnga hong kici pah lai lo dingin ah, na thahat nading awnem khawng pai ding ahi ve. Hih tengah Lai Siangtho suah mu hi ve maw? Ka khialhna nang tungah kong pulak, ka mawhna ka im kei hi, ka ci ding hi. Tua ciangin bang ci? Ka mawhna nin nong maisak hi. I Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Na lungsim sungah na ngaihsut khialhna, na gamtat khialhna, na pau khialhna, i hih khialhna, i lampial khiatna, tuate lak panin, aw Topa, kei a mawh hi ing ei, kei a khial hi ing ei, a ci mite pen mi hampha hi a, tua bang mite mawhna kimaisak hi, ci. I Pasian in ah Adam le Evi na zong in ah, a sia le a pha theihna singgah hong nek khit uh takteh, Adam aw, koi-ah om na hiam, ci-in i Topa mahmah in na zong hi. Adam in tua laitak Topa kei mawh ing, khial in na ci peuhmah loin khat na ngawh mawk ahi ve. Topa, hih tengah nangma nong piak numei Evi in, a Evi in zong bang mawh leuleu, kuang mawh leuleu hiam cih leh gulpi in kici toto ahi ve. Tua in ah mawhna sungah hong tunsuak hi. Kei mawh ing, kei khial ing, ka mawh kha uh hi, ka khial kha uh hi cihna peuhmah om lo hi mawk ahi ve. Kingawhsuk toto mate. I kidiksak tetana in dikna hong tangsak lo zaw thei hi. Ei bel dik teta nuam ei maw? Ei khial ngei lo, mi khial den kei, kigen le a. Ai a guai. I pasal khial ngei, i pasal pen khial den kei, ei khial ngei lo nupite hong le. Papite i zi khial den kei, ei khial ngei lo. Mate. Taten zong i nute khial, i pate khial den, ei khial ngei lo cih khawng. Ki-ut mahmah, nuam kisa se ahi ve. I lawm le gualte lakah zong e, amau khial den kei, ahi hang ei khial ngei lo, ei bel thuman den kei. Kigen le hang tua ci den a tamzaw hi mah hi. Maw. I nasepna khawng zong i boss te mawh in ah khial in ei khial lo. A tawpna tak ciang ei nuak in tai in nasep nei lo kha, sumsan ding om lui pah lele. I khial le Topa kei khial ing cihna munah, kipulakna munah mawhmaina om a, lungdamna om hi. Halleluiah. Halleluiah. Thu na nget zawh kei leh Topa kei maw thu ngen zo kei mai ngei, hoihsa na pia ngen zo lo. Lai Siangtho sim ding hoihsa nge, kei na pia sim zo kei mai ngei ciah i kipulak kihuan khan le hang, na kisapna teng peuhmah pen i Topan hong dim ding na hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih teng sungah i muh theih pen tua na hi mawk hi. Tua tak ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh, tua ahih ciangin nangmah hong kimuh theih lai-in mihoih khempeuh nangma tungah thu kingensak in. Tua hileh tuikhang in amaute ban lo ding hi, ci-in ah tang gukna sungah na gen hi. A kimuh theih lai-in, a nai om lai mahin Topa zong a, Topa tungah thu i nget ding. A kimuh theih lai-in a thungen mite adingin ah Tuikhang in amaute adingin, tuikhang in amaute ban kha lo ding hi ci. Praise the Lord. Haksatna om kha mah ding ahi ve. Lungkhamna om kha mah ding ahi ve. Ahi zong na nuntakna tuate in hong tuamcip a hong zawh loh nadingin ah Topa tungah a nai om lai mahin, ei, buaina om ei cih leh thunget pah ding na hi mawk hi. Esther mahmah in ah a gam sung uhah Judah mite Assyria kumpipa ukna sungah a om mi khempeuh Haman hangin kithat gai ding a vekpi in ci-in ah suaikaihnate, kumpipa i zungbulh tawh steel tupnate mate hong om khit tak ciangin ah hih thu khempeuh hong theih khit uh takteh amau tungah siatna hong tung ding hi ta hi. A tomin gen i theihsa ahih manin hih a tung dingte mun panin ah Esther mahmah in ah Mordecai kiangah, no zong thu na ngen un. A neu peh a liante non thu na ngen un. Kei le ka nasem numeite na zong thu ka na ngen ding uh a, an ka na tang ding uh hi ci-in Esther in vaikhak mawk hi. Hih a buaina uh haksatna a nai lai man Topa tungah thu ngen uh a, tua mun panin ah Topa in Esther kampauna gamtatnate ah maipha pia in, a gam, tua gam sungah Judah mi khempeuh sih nading panin suakta in nungta in ah, a nuntak bek hi loin Mordecai kikhai nadingah Haman kikhai in, Mordecai mahmah kumpipa inn sungah milian khat suak mawk hi. Tua ahih manin ah tua tuikhang in ah nang hong tuamcip a, hong bat loh nadingin tuikhang om mah ding a, tuate in hong ban in ah na nuntakna hong tuamcip loh nadingin ah bang kisam hiam cih leh thungetna kisam hi. Halleluiah. A tuikhang om lo hi lo hi. A tuihualpi om lo hi lo, om mah hi. Tuate in hong tuamcip in hong khupnip theih loh nadingin, hong khupcip loh nadingin, hong khuplet loh nadingin bangci a nai om lai Topa tungah thu ngen ding ci. Tua ahih manin i nisim i Khristian nuntakna ah an nek thunget bek, lup thunget bek a ngen lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. I tate bang sang a pai ding takteh thupha pian thu ngetsak lehang, sun tawntung Topa na kepsak in ci lehang, huih lak khaninten a tungah thu na nei thei lo ding ahi hi. Tua ding i sep dingte a neu ciuciau hi napi-in, a thupi khol lo tawh khatvei ciang kibang napi-in, a haksa lo ding tawh kibang napi-in, a thupi mahmah hon khat i sep khak loh tampi om thei hi. Tua ahih manin tua tuikhangte in hong bat loh nadingin Topa tungah thungetna kisam hi cih tua Lai Siangtho in ah hong gen hi. I tawpna dingin ah ensuk lehang, sagihna sungah, nang pen keima dingin bukna mun na hi a, haksatna panin kei hong kemin hotkhiatna kicing nong pia hi ci. I Pasian pen keima adingin bukna, haksatna panin hong kem hotkhiatna kicing. Hih tang khat bekbek ah thu thum hong gen mawk ahi ve. Nang pen keima adingin ka bukna mun na hi. Ka lauh hun takteh, dipkuat hun, inn lamah bang kek kia huih nung le kilau mawk ahi ve maw. Ta inn bang a neite kiangah va pai din, tua sungah va kibu leng bang i lung bang nuam tuam le kilawm e. Kei bang ka neu lai in ah ka pi in ah huihpi bang deih takah a nuntak cianga, a lauh takteh inn tungah ngum ti ka inn uh bang sa ngaih tak cianga inn nuai um pian. Nidangah i khangluite na pau takteh hausapi, hausapi damvakin naupangte lau hi cih khawng e maw. Hong cih pen ka bil bangah za ciaiciai e. Ahi hang tua lauhna dipkuatna tampite sunglak panin ah bukna muanhuai, bukna a muanhuai penpen ahih leh i Topa sungah om hi. Halleluiah. Nang pen ka bukna ci, bukna bek gen loin bang ci a leh ka haksatna panin hong kem ci lai mawk ahi ve. Hong kempa. Amah mah in i bukna ahi i Topan hong kem a, tua bekin hong kep bek hi lo in ah tua munte panin ah hong honkhia hi. Suahtakna hong pia hi. Lungdamna hong pia hi. Khamuanna, lauhnate pan khamuanna hong pia hi. Bang hang hiam? Hotkhiatna sungah tuate om hi ve. Amen. Halleluiah. Launate pan hong honkhia hi. Lunghimawhnate pan hong honkhia hi. Dipkuat theihnate pan hong honkhia hi. Patauh theihnate pan Topan hong honkhia hi. Amah pen i bukna i Topa hi. Halleluiah. Praise the Lord. I Topan minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Na pai nading lampi kong hilh ding a, na mitte, ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi. Kamkai tawh uk lo a, a phamawh, thutheihna a nei lo sakhol le la bang kei in ci ngiat hi. Tua dingin Topan thupha hong pia hen aw. Kamkaih kul lo ding mate. Tua hun khawng tak ciang kilehpan, Topa i sat dapdap khawng tak ciang kilehpan cih ding Topan hong na deih lo na hi mawk ahi ve. I khiat leh tua mun mah ah a nai om lai-ah a cih mah bang Topa tawh i kiko pahpah ding i cih pen tua hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Ei pawl pen thu mang lo, mang lo, mang lo, mang to, mang lo toto in ah, a tawpna a lo thei loh tak ciang bek a kileh pan thei hi a, Topa kiang kizuan pan thei hi. I kizuat theih zong nakpi takin hoih a, ahi zong Lai Siangtho kamkaih tawh uk lo a, a phamawh thutheihna a nei lo sakol le la bang kei un aw ci-a hong phawksak hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Migilote in gimna tampi thuak uh a, Topa a muang mite, Topa a muangte ahih leh itna kipin huh hi ci. Itna kipin eite hong huh hi. Na thanem hiam, lauh nading om hiam, patauh nading om hiam, Topa itna kip pen eite kidalna hi a, eite bitna na hi mawk hi. Tua ahih manin ah a dangdang muan le suan kihuk nading belh ding na neih sawm zong tuate in a tawntung hong hu zo tawntung lo ding hi. Tua ciang i hamphat mahmahna pen Topa itna kipin eite hong hu ci. Tua ciang tua hong hut hong kepna pen tawntung a kimang cihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hih leitung bek ah tua itna in hong hu hong kem ding na hi lo in ah, hong pai lai ding hunte nangawn ah zong a tawntung a tawntungin i Topa gam ah zong hih itna hang mah in eite tungin ah hong hu tawntung ding a, lungmuanna, khamuanna, lungdamna, amna mun ah hong tun ding hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Thuman mite aw, Topa sungah lungdamin kipak un. Lungsim man mi khempeuh aw, lungdamin awng un ci. Thuman mite aw, a hoih lopi mawhna kimaisakin dikna ngahin thupha a ngah mite aw, Topa sungah lungdamin kipak un ci. Amen. Khatvei awng khawm ngiat, khat, nih, thum. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen, amen. Na gei-ate na nuihsan limlim phot o lawm. Lawm aw, lungdam ni maw, Topa phat khawm na kici vaw. Lungsim man mi khempeuh aw, lungdamin awng un ci ngiat hi. Halleluiah. Awng un ci, i Topa min phat khawm ziahziah. Lungdamin i Topa tua lungdamna ko ziahziah ding hi hang. Praise the Lord. Tua manin ah tu-in ah praise and worship te, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Damkim tek dingin ah kilamen hang. Amen. Bek tham lo mate, tuni zingsangin ah Pasian kammal i zakte manpha mahmah in ah eite a dingin ah mate, mimal kim hong lawng thak le i nuntakna sungah kisam, Pasian hopihna khat teitei za dingin ah hong lamen ing. In ah i vekin ah mate i omna panin ah dingto khawm in ah, zani i nisim Lai Siangtho sim ci ni mate, i Bible study te sung pan ah, Marku maw, Marku lian 14 a neu 3 sungah a gen dan mah, Pasian maipha i zonna mate, kei thangahna bang hiam cih leh numeinu in ah pen, Topa Jesu pen sathau buak ahi ve maw, sathau nih ci ni. Tua pen a man pen, a tua a manpha mahmah a bung mate, a sathau bung ci ding maw, ahih kei leh a himuei bung mate, a paknamtui bung pen sukham sese hi maw. A sukhamna pen ken thupi sa ing. Amen. Tua in ah ei zong pen tu zingsangin ah biakinn i tunna pen a mawk tun hi lo ding hi hang. Amen. Lunggulhna khat teitei, Pasian hopihna thak, hong lawnna thak khat teitei lunggulh ing ci-in ah, ei mate i kisak theihna maw, ahih kei leh i zak mate, mi khat tungah i mawhna ahi zong, i kampau khialhna maw, ahih kei leh hong hen khat teitei hong khak leh zong, tuate pen Pasian mai khatvei mate, sukham ding hi hang. Amen. Pasian maipha i muh ding khaktan thei, i kim le pam pan i lawm i gualte zong ah mate i muh theih, i zak theih, i ci le sa pan ah awging tampite khatvei i Pasian mai ah sukham in ah i lungsimte, i kong mate i lungsim kongkhakte hong in ah khatvei Kha Siangtho hopihna Topa mun pia ding hi hang. Halleluiah. Kha Siangtho Topa na tawh lungdamna kong ko hi. Topa nangmah takin hong muak ung hi. Kha Siangtho nangmah kong kisam pha uh hi. Nangmah a lian pen Topa na hi Topa. Phat a kilawm pen Pasian nang bek na hi Topa. A lian pen, a kilawm pen, a minthang pen, a vanglian pen Pasian nang bek na hi Topa. O na khempeuhte tungah thunei pen Pasian nang bek na hi. O rakashia rara nangmah hong lian pen den in Topa. O nangmah hong lian pen den in Topa. O ria rakashia rara da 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 di kese. A hoih pen Pasian, a kilawm pen Pasian, o a minthang pen Pasian nangmah kong liansak uh hi Topa. O nangmah kong pahtawi uh hi Topa, nangmah kong deih uh hi. Halleluiah, rakashia rara da. O na tate mikim tungah Topa Pasian na vangliatnate, na hoihnate, na hopihna thakte ngahsak ding nangmah na tawh lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho nangmah takin hong muak ung ei Topa. Kha Siangtho nangmah takin hong muak ung ei. Kha Siangtho nangmah takin hong muak ung ei. Ho shia ra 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 ke shia ra ba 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 ba. Oh, mikim tungah Topa Pasian na vangliatnate, oh, na hopihna thakte ngahsak lai in aw Topa, nangmah thakin kong muang ngiat hi. Oh, ria ra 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 ka shia la la la. Oh, a hoih pen Jesu nangmah kong pahtawi nuam uh hi. A vanglian pen Jesu nangmah kong liansak nuam uh hi. A kilawm pen Pasian nangmah kong pahtawi nuam uh hi. Oh, ra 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 ka shia ra pa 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 pa. Oh, ria ra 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 ka shia la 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 la. Oh, nangmah dang Pasian om kei Topa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kha Siangtho nangmah kong muak ka hi. Oh, ri ni ki sha ra ra ra. Jesu a hoih pen Topa nangmah na hi. Oh, kilawm pen Pasian nangmah na hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm Pasian aw, nang liansak ung e. Hi a la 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 la, hi a la la la. Oh, na min hong sang kha nung ei Topa. Oh, na hihna pulak ung ei. Na liatna pulak ung ei Kha Siangtho aw. Na septheihna teng hong pulak ung ei Topa. Oh, hallelujah, ra, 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 ri, ki, shi, e. Oh, la, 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 li, e. Na bang kilawm Pasian na om kei. Hallelujah. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Amen. Nang bang Pasian dang om kei. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Jesu, nang bang om lo hi Topa. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Hallelujah. Nang bang om lo hi Topa. Hallelujah. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Hallelujah. Oh, nang liansak ung ei. Nang bang a lian Pasian dang om kei. Kha Siangtho nangmah kong liansak uh hi. Amen. A tawntung Kha Siangtho nangmah hong lian pen ta ni Topa. Amen. Mikim tungah Topa Pasian na kha khatvei pusuk kik lai in Topa. Amen. Na tate dangtaknate nangmah nong mu ngiat in. Amen. Oh, mimal kim tungah Topa Pasian na vangliatna thak, na hopihna thak teng zasak lai ding na hih manin na lungdamna kong ko ngiat uh hi. Amen. Phat in hehpihna phat in Jesu min suang kong kiapi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Eite suahtakna tua Topa Jesu hang bek hi. Amen. Eite hoih man, eite hat man hi lo, tua Jesu hang bek hi. Amen. Khatvei i suahtakna khatvei pulak khawm in Topa pahtawi khawm ziahziah diang. Khut beng khawm ziahziah diang. Amen. pahtawi khawm ziahziah lai ding hang. Pa aw, nang na lian hi Topa. Nang bang kua ciang om kei e, Jesu aw. Hallelujah, ra, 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 ka shia, la, la, la. Oh, ri, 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 ka sha, ra, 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 ra. bia uh, hong bia uh, hong pahtawi uh. A siangtho vanglian Topa aw, sang penpa aw, hong liansak uh. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo Topa, na tungah lungdam ung. Nangma min pahtawina nuamsa ung Topa. Ukzawhna vangliatna minthanna khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. Nangma phatna late ka sak uh tak ciangin a Topa ka lung uh a tai hi. Ka kha uh nuamsa in ka taksa uh suakta hi. Ukzawhna vangliatna minthanna khempeuh a tang dingin Topa nangmah na kilawm hi. Minthanna khempeuh Topa nangmah hi tawntung ta hen. Ukzawhna khempeuh Topa nangmah hi tawntung ta hen. Thuneihna khempeuh Topa nangmah hi tawntung ta hen. Ka damlohnate uh sang Topa nangmah na lianzaw hi. Ka haksat buainate uh sang Topa nangmah na lianzaw hi. Huihpi tuihualte sang Topa nangmah na lianzaw hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Oh, nang bang khatvei lai. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Oh, nang bang kua dang om lo hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. A lian a hoih Pasian in a neu pente nong phawk a, a neu pente kam pan a sang penpa pahtawina aw hong gingkhiasak Topa na min sang kong pahtawi uh hi. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Pahtawi ding phat ding na kilawm hi. Tuni-in hih lai munah Topa nangmah bek kong liansak uh hi. Tuni-in na nopna na daihna na tate tungah hong guang khin cin a, na vangliatna in kote hong tuam khin ahih manin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Dam lo mite in suahtakna ngah in damna ngah khin ta ka hih manin Topa na tungah lungdam ung. A liamma handamna ka ngah khin zo ta uh hi. A zawngkhalna hanhauna ka ngah khin zo ta uh hi. Nangma lungkhamna hangin Topa tuni-in lungdamna suahtakna, tuni-in mimal khat kim suah hong tungsak khin zo na hih manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Ka neih lai hun khempeuhte uh zong Topa hong kipulak lai ta in. Piakkhiatna hong kipulak ta in. Phatna hong kipulak ta in. Na kammal gennate hong kipulak lai ta in. Nangmah kong ngai uh hi. Naitakin kote tungah hong kipulak ta in. A nung pen pan a mai pen dongin Topa ka tutna munmun uah naitakin hong kipulak lai ta in. Ka lungtang sung uah nang ading mun kong koih uh hi. Nang ading mun kong pia uh hi. A thukzaw lai-in hong kipulak lai ta in. Ka haksatnate sung hong kipulak lai ta in. Halleluiah. Lungdam kohna, o Topa nangma tungah koh ding kilawm hi. Jesu min suang lungdam kohna hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lian hi, amen. I Pasian vanglian hi. Tunai lo in ah khatvei awng khawm lai ni. Zani in ah, sani ni biakinn ah na pai man teng mate. In ah tua lai mun ah Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci in ah. Topa hoih hi, nang in, nang le na innkuan sungah cih pen tha ngah lo mahmah ka hih man tuni in ah khatvei ci khawm lai ding. Amen. I vekpi a ding ah Topa hoih ahih man, Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci-in upna tawh thumvei i vekpi in ah pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen, amen, amen. Satan in pen hoih taktak kei aw ci-a hong huau simsim dei tak ciangah Satan awsa a ngaih zaw a awng dingin ah Topa hoih hi, nang le na innkuan sungah ci ding. Halleluiah. Amen. Maitai takin na veina takte kiang Topa hoih hi, nang le na innkuan sungah na ci uh. Khat, nih, thum. Topa uh ahi nang le na innkuan sungah, Topa uh ahi nang le na innkuan sungah, Topa uh ahi nang le na innkuan sungah. Halleluiah, halleluiah. Khatvei lai Topa uh in nang le na maban na ci ngiat vung. Amen. Prophet kipiusak ngiat ding, Topa hoih ngiat ahih man zing ciang a ding zong. Khat, nih, thum. Topa uh ahi nang le na maban ah, Topa uh ahi nang le na maban ah, Topa uh ahi nang le na maban ah. Halleluiah. Topa ka re. Khut beng pahtawi ziazia. Halleluiah. Amen, amen, amen. Oh, nuam. Tu kik ni ei le, tu kik ni ei le. Lungdam lua ei guai, worship hong makai Siamah Za Zam te buai ahi zongin a musician te Topa na lamdang in ah thupha hong piaksak ta hen. A luangkia khituite khawn khong lo hi. Halleluiah. Eite laizangah na hong sem Kha Siangtho tawh nakpi tak lungdam hi hang. Kha Siangtho lungdam luang ci-in ah den ah i lawmte hopih mah bangin Kha Siangtho hopih ni ei. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, lungdam luang ei. Kha Siangtho aw, lungdam luang. Khatvei lai. Kha Siangtho aw, lungdam luang ei. Amen, amen. Hong pai kik ding a credit i piak kholhna hi ei. Inn ah mi khong hawh tak ciangin a nuam mahmah ung ei i cih pen hong hawh kik ding i welcome na hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho ompihnate i ngah tak ciangin ah Kha Siangtho tungah lungdam ko ding, amah tawh credit pia ding, a kik tak ciangah Topan a limci zaw la-in Kanaan mopawi in ah Jesu in ah zipipa zum ding hi ta ahih manin lenggah zu teng bei ta, a ngah nai lo tampi tak om lai. Pawlkhat bang a kikheng kha om tuak ahi ve maw? Hih teng a kihawm, a hawmte na mangngilh kha om tuak ahih cianga tuate a dinga kisam lai mawk ahih manin ah Jesu hong gamtangin Jesu in ah thu hong piak tak ciang, Jesu hun hong tun tak ciang, a nunung penpen lenggah tui kihawm in, mite in lamdang sa in ah, mopipa aw, zuphungte aw, mite in a hawm uh tak ciangin ah a lim pen teng hawm masak in nei a, no na hawm uh tak ciangin ah bang hangin ah a lim pen teng hawm nunung na hi uh hiam? A lim pen teng sit in nei na hi uh hiam ci mawk hi. Halleluiah. Topa khut mah i nuntakna i muh nak leh Kawlgam a khasuan na nopsakna sangin a nuamzaw thamtham Topa na maban a koih lai hi. Halleluiah. Kawlgam a nuam na sak mahmah, Malaysia nuam na sak mahmah sangin USA na tun tak ciang, Aussie na tun tak ciang a nuamzaw thamtham lai kha sung nopna Topa in koihsak lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khatvei pulak khawm lai ding. Sia Gen pute om lai-a i pulak theih zel, ka lawmnun ka zak ngei zel khat hi in ah, ci in ah, mate tua nungah Sia Hau in hong pulakpih khat zong om maw? In ah tua pulak khawm ni, bang pan kipan ahi ta sia? Zani pan ahi a, nungkum pan kipan, koi kipan? Nungkum pan maw? Lot ngah tek hang mate guai. I lot ngah hia? Khat, nih, thum. Nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw, nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw, nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw. Halleluiah. Khut beng na tawh kipsak ziazia nei guai. Halleluiah, halleluiah. Maitai takin, lawp takin, um takin na pulak ziaziate Topan tuni-a na lungdamna sang a thuk zaw lungdamna na innkuan sungah a lomlom in hong khiatsuk ta hen. Halleluiah. Vantung kongkhakte golpi dan kihong hen la, thupha guah bang na hong zusuk ta hen. Hong zusuk hen a tampi. Halleluiah. Tuate kong upna tawh i cih ciangah hong tung ding ahi ve. Amen. I neu lai ihmu suaksa hong zusuk hen a tampi ci pong mawk in ah. Tel peuhmah lo um khol lo hi ve. Upna tak tawh hong zusuk hen a tampi vantung bang i mitkhan mu in ah hong kesuk ziahziah. Na zing ciang a ding, na maban a ding tua in hong lawpsak. Purpose driven life i cih mawk ahi ve tua. Amen. I lawpna in ah i tawng sawn, i nung pan hong sawn, hong kaikai ding om kei ta leh hong sawnsawn khat om hi mawk hi. Halleluiah. Tua dingin Topan mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Thangah lo mahmah i manin ah tuni, nungak no nih tung panin ah phatna la ngai masa pen nin maw. Pawlpi sungah nungak no pha, Pasian min a phat nuam mahmah nih nei i manin ah, nungak no nih amau kitel in cin ah mate. Khut beng ziahziah in Pasian mite mawk ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah. Nu Niangte, Nu Niangte gel maw. Nu limci mahmah a neite ve. Halleluiah. Nung in ah, themcik khan gen pak ning in ah, nung in ah, Amanpuri ah a nu, a nusia khat ka sunglamte om ahih manin ah thavep pia dingin va pai in ah, ka sermon tawpna bang gen ka hiam cih leh, a nu in bang vaikhak hiam cih leh, Pa, hoihtak na suang unla, puan kang silhsak sitset un. Kei pen vantung gam a pai ding ka hih man, mi siangtho ka hih manin ah ci-in vaikhak a, a tanute kiangah biakinn ah nang deih bang Topa, nang deih bangbang cih na sa un. Biakinn khat ah na sak khit uh leh a dang ah zong na sa lai un ci-in ah hong sawl ci-in ah, nu manpha nei hi uh teh, na khitui nul nawn kei un. Nu manpha mahmah nei hi uh teh ci-in ah ka na gen hi. Tuni-in ah i nute kum 60 bang val kei ta zong Topa in ama biakinn zep nadingin nisuh bangin hong zatsak ngiat hi. Halleluiah. Kha bei khut beng na pia ziahziah lai nei guai. Topa min deihtang pahtawi ding uh hi. Dam ei. Tuni ko tu kha pen ko teng thum ka birthday hi ei. Happy birthday khat ding ci thak ding maw le. Amen. Tua hi ciangah Topa phat lo a om thei lo maw. Pil man siam man hi lo in ah Topa pen kong phatna la kong sak ding uh pen Topa nong phawk khak lungdam si. Halleluiah. Pasian phawk khak dingin tu zingsang bang thu ka ngetin a bang Topan bang thu hopih hiam cih leh, David kumpipa nong phawk khak ding kei bang hi lel ka hiam, ka innkuan bang hi lel hiam cih. Jesu aw, nong phawk khak hampha sing cih Topa phatna nei nung ei, ka teci pan tang un maw. Tawm khat hiam. Bel ding a muanhuai pen, ka lawm hoih pen Jesu hi. It zawk ding nei nawn keng, ka lawm hoih pen Jesu hi. Khawl nading hun kip zong nei loin ka om zel hang. Bitakin hong kem hi, a muanhuai nangmah sung. Jesu nong phawk khak mah hampha si. Nuam sing Calvary, nuam sing ka mawhmaina, nuam sing ka damna le suahtakna. Tua si hang bekin tuuno laibu sungah ka min kigelh zo ta, tawntung nuntakna sungah. Na thusim le na thuthuk, na thusim le na thuthukpi nong hilh nuam zen sing. Nong hilh thute hangin ka nunna hong lamdangsak, hong it semsemsak in, na thu sung hong kipsak in. Nang tawh holim khawm a, a nop ka na nuam om lo. Jesu nong phawk khak mah hampha si. Amen, halleluiah. Nuam sing Calvary, nuam sing ka mawhmaina, nuam sing ka damna le suahtakna. Tua si hang bekin tuuno laibu sungah ka min kigelh zo ta, tawntung nuntakna sungah. Leitung khualzinna, leitung khualzinna, tomvei nopsakna lel tawh Jesu nong itna na dang tawh kong khek khak lohna, ka lungsim le ka pumpi hong kemin na thu sung. Dihtakin hong kemin a muanhuai nangmah sung. Amen. Jesu nong phawk khak mah hampha si. Amen. Halleluiah. Topa nuam sing Calvary, nuam sing ka mawhmaina, nuam sing ka damna le mawhmah in ah, nuamsing ka damna le suahtakna. Tua sihang bek hi, tuuno laibu sungah ka min kigelh zo ta, tawntung nuntakna sungah. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Siam lua uh ci. Nungak note bangin hong khuang keuhkeuh mate. Khangluite in bang ci sei ta, ei lamah va nungak hi mawk ahi ve. Puansilhte zong va nungak mah bang zilzil lel. Halleluiah. A tate hong zem, hong puah i Topa minthanna ngah ta hen. Ei teng zong amau kum zah i phak tak ciangin a tua din Topa in thupha hong pia ta hen. Topa pahphat ding, no suak mahmah ding, Topa sungah kidiahdiah mai ding, teek thei lo ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Inah nakpi tak lungdam hang. Tuni pak hong suang zong Nu Niangte, Zion Nu Niang, Siam Lian, Sian Lim. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Pak zong kilawm luai mah tawh guai. Na si ei, hoihsa hia. Zingsang nupite na hi ci kei ahi ve tengah. Nu Awite pawl maw. Nupi ken nungakte mah hi ei. Ina, Nu Mante pawl, ahi zong Nu Dimte, ahi zong mawte. Ina, i nute amau i biakinn khalumsak mahmah ina, nakpi tak lungdam hang. Teek ung ei ci lo, hiah Pa Kham bang, antan thunget Nu Luan pen aman ina deihtaka puan sawpsak, an huansak, aman kalkala thungen ding hong pai tantan den ina, i pawlpi sungah upa, U Ham i neihte pen maimai lo hi. Eite etteh ding hi ngiat hi. Halleluiah. Nidang tak ciangin amau kum zah i phak tak ciangin a kituat ding hiang, Malaysia i om lai-a guai, Pa Khamte, a Nu Dimte, Nu Mante, Nu Niangte, Nu Niang Tawngte, Nu Awite khawng mate. Biakinn kong zuan tangta amau tua lan kum bangzah pha le ci leng, tua hun tak ciang ei a ding zong i tha hong suak ding hi. Halleluiah. Ni Mante ahi zong mate. Ina, a nakpi tak lungdam hiang. Topa in a tate a biakinn siangtho sungah a palh lihliah dingin thupha hong piaksak ta hen. Nuam hang hi. Pak zong suansak Nu Mang maw kua, nupite lakah. Siamah Cingnu zong pak suangsuang inah, hiah tangval hoih mahmah khat ngah mawk ahi ve. Halleluiah. Nupite zong pak suangsuang ding ciah a lawmpate hoih semsem ding ahi ve. Amen. Ina, pak suan zong na sia sa mahmah ngei, kei bang maw hong no suaksak, lungdam hang ei. Ina, pawlpi sungah thuzaksakna themcik khat nei pak ning ei guai. Thuzaksak ding, dentak ciangin a khangnote, khangno buppi maw, Sia David inah hong zasak in ci ahih maninah, khangno khempeuh kikhop tuahteh tukhawm ding. Amen. Amen ci ve ua. Bang dia. Amen pha lo na hi ua. Amen lua kisa mate amau bel. An tukhawm ding cih tak cianga, hua lam na paipai cianga, gilpi lam hat zaw hi cianga, a gamla zaw kigalit khapa inah, tua khawng zong a om kei zenzen a le zong, a om le la lungdam ci ni inah, a om kei zenzen le zong, kinuihsan ngeingai ni ei. Amen. Khangno hing a kici khempeuh na tu ding, Sia David tawh ahi zong inah, siate a manten hun lakpih ding inah, khangno makaite tawh ahi zong inah, ei pen a tu khawmkhawm dingte hi hang. Amen. En un, unaute sanggam a tutkhop uh tak ciang bangzah takin a etlawm hiam? Aaron lutungah sathau kinilhsuk inah, a khamul pen hia lutuamte tawh kibang se ci lo inah Lai Siangtho in a khamul tungah a kaisuk sathau pen muhsak hi ve aw. Halleluiah. A hoihna tua sathau nel pen muhsak hi. Tua tungah a kaisuk sathau tua lai munah tak mawk ahih manin vantung kihong inah tua lai munah thupha kipia ci. Halleluiah. I khangnote a tukhawm ding khempeuh Topan a lamdang inah hun manpha mahmah a zangkhawm ding thupha hong piaksak ta hen. Inah nung inah pulak man khang inah, musician te a man teng tawh, kei zong musician te khawng hel e maw, kikhawl nuam inah amau nasem vive a vekpi uh a, hiah sangpite siamte a kipan inah Mangtawng Khai Boihte nasep hanciam thei mahmah. Sangpi bang pen bel puankhui ding hong na neih uh leh na ap lecin uh maw. Hong phopsak thei ding hi ei. Hong phopsak thei ding hi lai hi. Nupi banga puan a khui lian uh in mate nasepnate ah. Hun a ngah uh leh, ci-in ah, nasia mahmah uh hi ei maw. Lianpite khawng a thupi lua hi ei. Puankhui vive. Puankhui nupi bek neisak leh puankhui tangval zong nei hi hang. Lianpi bang na bombi khawng a sau leh papite maw. Kei bang ka bombi a ap sawm kai ve. Na bombi khawng a sau lua tan ding na nei uh leh ngap uh ci ei ve. Saya puak leng 15 bang lai cianga ki-ap thei hi. Pawlpi sungah a namcina Topan hong pia maw. Tangval puankhui khawng hong pia gawp hi. A lit khawng a zut zialzial bek hi lo mawte. Hi mawk peuhmah na sia lua hi mawk ahi ve. Hi na music te tawh hun kikhawl khawm ni cih leh amau a manna om khol lo ahih maninah, a zah piang leh hiah i director pa mawte, a Pa Tungpi tawh ko va pai inah, Topan music hong behlap ahna mawte tua a pulak hi hang hi. A lead pedal mawte, hih tenga i sik pen, hih tenga pen maw, a i dildel pen. A lead, deihtaka hong lead phei uh tak cianga mawte i bil ah hong pai inah ei khong lai siam lo hangah ei le ei a siam kisa. Halleluiah. Kei bang a songa i laitak siam kisa ka ciak ka theih zahzah awng kei inah nuamsa peuhmah ka hi ve. Kei le kei siam kisa e, bang hiam cih leh music a songa zang guk Late Lai Siangtho sungah kituak takin mawte, kituak takin a kihih tak cianga a siam lote zong a siam kisa lel hi ve. Tua hi tak cianga suakta nuam hi mawk ahi ve maw. Tua dinga hi a pedal hoih mahmah Topan hong pia inah, tua khit tak ciangin i drum mawte, i drum pen a mic a kisam hi a, i guai hi a vomte maw, drum mic maw. Tua Topan hong behlapnate teci a pang hi hang e. Halleluiah. Pawlmite a piakhia mimal khat kim Topan a lam nen thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Inah tua khit tak ciangin a nungin pawlpi kum 10 cin hih teng pan a pulak kha lo ahih maninah, group ah bel kipost hang inah, FEMC, Far East Mission Church i cih, USA om mawte pawlpi paninah hih lockdown sunga haksat sunginah huhna ci-inah ei pawlpi a dinginah zong 3000 hong khen uh ahih maninah khatvei Far East te khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. A sepna mun uh a ministry uh a online te tung pana mite in a hoihna mu ziahziah ta hen. Sia Kham Note pawlpi amau hong phawk kha inah nakpi tak lungdam hi hang. Deninah nuniangte inah langsan Jesu nong phawk khak mah hampha sing ci. Halleluiah. Jesu phawk khakte ahih maninah Pasian mite zong hong phawk kha zelzel mawk ahi ve. Amen. Inah nakpi tak lungdam hi hang. Tua tungtawn inah i pawlpi sungah naupai kua inah, naupai kuate le a cimawh zaw deuh ci inah, a cimawh zaw deuh hi kei inah, ei Pasian tate a hau vive te maw. Halleluiah. Hi inah tua a ngah dia kilawm zaw deuh ci inah inn 20 pawlpi upate in hawmkhia inah, hihte bang hang a pulak i hiam cih leh, Far East pan hong tungte ahi zong inah nipi sima i kaihkhop donghute tungtawn inah behlap inah pawlpi kum 10 cinah Topan naupai kuate ahi zong inah, tua khit tak ciang inah innkuan 20te tungah a hauhna khut a lawn theih. Halleluiah. Topa thupha pen mit a muh theih tawh muh theih loh tawh tampi tak pen lawn theih, lawn theih loh, sim theih, sim theih loh tampi tak omte lakah sim sitset theih, lawn theih thupha Topan i khut tawh hong tawisak ngiat inah tua pen hong hawmsak ahih manin hihte khempeuh pen amah hehpihna thupha hi. Halleluiah. Khatvei Topa khutbetna pia ziahziah ni ei guai, a hauhna hong zeksak Jehovah Jireh i cihcih hong kisik i Pasian pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin pawlpi pen tua bangin cimawh meigong takah daipamte, gilkial dangtakte ahi zong inah cimawhte a huh zo tawntung ding inah ZCA pawlpi zong Topa a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nuam mahmah hi hang. I donghu zong khangin pung inah, i bulletin ah Sia Thang Ta inah kician takin hong koih zel inah, i donghu bang pen Sani sun tawh, Nili ni zan tawh, Nipi ni zan tawh, Nipi ni sun pen i gawmgawm i thungetnate Topa in hong dawng inah 1000 ngah nuam hi hang. Topa 1000 hong pia ni cihcih pen tunah 700 tan hong tungsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbeng Topa pahtawi ziahziah ni ei guai. Tunin nang mahmah Topa in hong zanga hong piasak ahi ve leh hih pen thupi hi. Nipi sim inah 1000 i hawm zawh nading i lunggulh mahmah hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh i Topa hauhna a zekte i ngiat ding, tua i Topa in deihsak ngiat ahih maninah, tua ahih maninah 10, 20 tek gawmkhawm a i piak pen i pawlpi mite ahi zong inah, i pawlpi mi lo zong, i pawlpi mite sung huh ding om kei leh Topa thupha hi semsem hi. Halleluiah. A pia kei dinga Topa in koih mawk ahih cianga pawlpi pualam ahi ta leh i huh theihna munah kal khat a, a sum tang ngiat a 1000 i hawm zawh nading cih pen ei bang mai lo a i biak Pasian vanglian ahih manin piang zo ding hi. Halleluiah. Piang zo ding, hun khat takteh cing ta hi ci-in a siate teci hong pang ding ahi ve teng mun pan. Tua pen Topa in nang mahmah hong zang ding cih tua a zong i Topa khutmate i muhna a kipulak to hi ni. Tua khit tak ciangin a inn tungah itna banzal zong i pawlpi ah thupha kong kihong inah, thupha i piak theih nadingin ah thupha tampi tak, thupha kong kihong hi. I donghute pen a sum mahmah in kipia dinga, tua lo itna banzal pen nung paipih dan lianlian in ah kitunpih ding hi. Tua ahih man na puansilh sia khat na paih liangsang hong paipih lecin, kei bang piak nading thei hing maw, hong paipih lecin val lo ding hi. Tua piak in hong paipih ding. Tua khit tak ciangin ah Besan Cin, nikten puansilh, antang sathau, zatui zaha a kipan, hih pen ka piakkhiat thupha kong ka honna hi ci-a na piak nop om leh hong paipih ding. Itna banzal min pua dingin ah tua pen kizuak kik lo dingin ah tua dan lianin ah a kitangsamte kiangah satpiangvui, hih pen Sinu Niang Tawng in ah hong piakhia masa pen ahi ve maw, i patin ah satpiangvui thoh khat tawh kipan hi. Halleluiah. A tanu Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah thupha kong sum lian tawh pia thei lo i hangin ah i piak theih nading lampi kihong cih tua pawlpi min tawh a kipulak sawnsawn nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah pawlpi mite sawma khat ahi zongin ah, mission ahi zongin ah, Khazih aituam talent mette a kipanin ah, anpalte ahi zongin ah, nipi sim mah in simkhop ding, hawmkhop ding Topa'n hong pia in ah nakpi tak lungdam hi hang. Thumaanna le citakna tawh i biakpiaknate, kikhawm thei lote hi ta leh, off day ngah lote in zong citak takin i biakpiakna, i lui tangtangnate pen nakpi takin a ki-angtang hi. Halleluiah. In ah siate pen angtang ngiat hi ung. Tua bang pawlpi ah Pasian na sem kha in ah, tua bang pawlpi ah pulpit tawh kiding kha ahih manin ah angtang ngaungau hi ung cih. A diakin ah tua bus zong taisak nuam mahmah. Ahi zong kha hunten pia nai lo, kitaisak thei nai lo hi. Ahi zong tuni-in ah hih zah biakinn dim zihziah in ah nang sum mah bei ngiat a nong pai ngiat pen i Topa'n hong dawm kei ta hen. Halleluiah. Siate zong lungdam mahmah hi teh, tunga i Pasian pen nak lungdam mahmah ding ka lamen hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in ah na sup na bainate, nipi ni-a na zekte Topa'n hong din kik ngiat ding hi cih tuni-in ah thuzaksakna ahi zongin ah tua teng a kizatsak leh teci panna i pawlpi bup aitang ci ni ei, a nei khawm hi ni in ah Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. In ah tua lo a dangte a ban a ban in ah hong ding hen la, mate a kisehsa bangin ah tua hong ding ding khempeuh maw. Tua ma deuh in ah Sia Thang Tang ding hen o, khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Den tak ciang a muak kei in buak muak an khei kha leng maw. Tuni sermon ding pen Sia Thang Tang hi ei. Pasian kammal tawh an vak ding pa kha ve, khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, amen. In ah Pasian kammal a muak khol hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua na muak pen den tak ciang aman hong thehsuk ziahziah ding. Amen. Thawl sungah khumsuk a bang zong om ding. Vaimim a note tungah tui buaksuk dan zong om ding. In ah tua Pasian kammal i muakna zahzah in Topa'n na sem ngiat ta hen. Tu-in ah a ban a ban in ah khatvei khutbet cimtak kei ni ei guai, khut khatvei i bet pen i thaguite kizan in ah i cidam ci mawk hi. Halleluiah. Hong ding dingte Jesu min tawh muak hang ei leh, lungdam hang ei leh. I lawp hia le? I lawp laitak man a neihsa kaikhawm ni in ah, den a i puan khuih ziahziah mante khia ziahziah ni maw? Topa'n puan khawng khuihsak ziahziah ahih manin ah tuate Topa a ding khia kik ni in ah, a dong dingin ah Upa Sian Khan Khai, Upa Hang Than Tuang, Upa Solomon Khampu. Lasa dingin ah Khawlngai. A kigingsan ngom len cin uh maw? Tina siapa i hong gen teng maw, neihsate khempeuh, tuni a i paipih, i khut a i tawi, eimah in i lungsim tawnga i khentat tuate Topa tungah apin ah thungetna nei ni. Vanglian Pasian, kal khat tawntung ka nuntaknate uh nong cing nong kem a, tuni in ah Topa Pasian, April kha Nipi ni tawpna ciang tonpih in thupha tampi tak nong pia a, ka pawlpi sung uh ah Topa Pasian, inn 100 le inn 35 val hong cing hong kepsak in, mi 406 val hong kem Topa Pasian, na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, kote kikepzawhna hang hi loin nangmah hong kepna hang ahih man ka nuam uh a, tu laitakin ah Topa, nangmah a dingin ah biakpiakna ahi zongin ah Topa, piakkhiatnate ka piak laitakun dahna kahna a thuak ahi Zekhe Thang Khan Mang, a A upa nusiatna hangin Topa Pasian nangmah na ompih inla, pawlpi sungah Topa nopna dahna ah nangmah in hong khoi tuah inla, thupha hong piaksak inla, hehnepna nong piaksak nading zong hih lai panin ah Jesu min tawh hehnepna thupha kong ngetsak uh hi. Topa tuni hong kiluikhia hi. Sawma khat ahi zongin, mission ahi zongin, anpalte le Topa Pasian citpiaknate, Topa Pasian nangmah nong sansak inla, na gam le na lei a ding le a piakhia mimal innkuan in ah nangmah hoihna mu in, vantung kongkhakte hong in, na hoih tampi hong khiatsuk inla, pianthakna, suahthakna le neih le lam kicinna hong suaksak ta in. Na hehpihnate kicing sungah lungdam ko in, neihsa khempeuh Jesu min suang na khut sungah ap in thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Calvary sumhuai singkhuang pan hong luangkhia sisan malte, etlam lo nong thuak sihna in ka kisak thei suahtak lai. Manpha sinsawsa siangsaksa, mawhsakna ngong thei nawn lo. Si leiba kipiak khin zo ta, Halleluiah. I lawp hia? Khai le i lawp le ding photphot dih ni. Amen. Halleluiah. Thu-um mite pen upna tawh pulaklak ding. Amen. Kikoko phot ding hi hang. Halleluiah. Thu-um cihte om lopi, mu nai lopi, piang nai lopi mah um photphot dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hoihna pulak khawm dih hi hang. Eite pen i Topa itte hi hang. Halleluiah. Jesu hangin ah ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka taksa ka pumpi dam hi, ka neihsa dam hi ci lai dih hi hang. Halleluiah. I thei dia? I kha dam, i lungsim dam, i taksa pumpi dam, i neihsate zong damsak dih hi hang. Halleluiah. Tua pen i Jesu hang. Amen. Thum vei. Khat, nih, thum. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, ka neihsa dam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, ka neihsa dam hi. Khat vei lai. Jesu hangin ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi, ka neihsa dam hi. Halleluiah. Amen. Jesu itte hi hang. Halleluiah. I kiangate en khawm in ah Jesu nong it hi ci khawm dih hi hang. Amen. I vekpi in ah tu kik ni. Halleluiah. Jesu itte ahih manin ah hih munah kikaikhawm kha hi hang. Halleluiah. Khat veivei teh en Jesu itna pen a laisai Jesu nong it ahi ve maw cih tawh beisak kha hi hang. Hi peuhmah lo hi ute naute. I Topa itna ngaihsun kik leng ute naute. I damteh Topa itna phawk ding haksa mahmah hi. I senpiteh nop i sakteh i Topa itna phawk ding haksa mahmah hi. I gilkial hunah, i nat hunah, i haksat hun nangawnah i Topa nong phawk a, amah itna tuni i sak Pasian min phatna sungah nisimin a kiam ngei lo hi. Halleluiah. Bei ngei lo hi. Halleluiah. I Topa in eite hong it hi. Halleluiah. Jesu in hong it hi. Mite nong phawk loh laitak Jesu in hong it hi. I Topa in hong phawk hi. Halleluiah. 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 I Topa itna ute naute ngaihsunsun leng lungdam theih loh. I khitui zong luan loh theih loh hi ute naute. I Topa itna tampipi a telte lungdam nading tampipi thei hi. I Topa itna i phawkkhak loh teh kilungkim thei lo hi. Kihawmthawh. Topa itna tampipi a telte, Jesu in kei hong it hi ci tampipi a telte in, halleluiah, lungkimna lian hi. Halleluiah. I hihna peuhpeuh ah kilungdam hi. Kilungkim veve hi. Haksatna kituak kha mah, lungkhamna in hong phu kha mah, dahna kahna in hong phu kha mah, tuate sungah kilungkim veve hi. Halleluiah. Tuate kuate hiam cih leh Topa itna tampipi a telte ahi hi. Halleluiah. Topa itna in hong tuam den ta hen. Halleluiah. Topa itna in hong makaih den ta hen. Zingsang nitak sun in ah Topa itna in hong tuam den ta hen. Halleluiah. Topa itna a kisam hi hang ute naute. Innkuan sungah, i nupa kalah, i pawlpi sungah, i unau sungah tua Jesu itna hong kicing kei a leh ute naute, itna kihawmthawh hi. Itna kicing kisa lo hi hang. Nute pate kikal ah zong tate nute in hong it lo kisa kha hi hang. Nute pate in i tate in hong it kha lo kisa kha hi hang. Ei innkuan sung it lo, itna kihawmthawh hi peuhmah lo a, i Jesu itna i telna tawm lua lai cihna hi. I Topa itna a thukzaw a zaizaw Topa in hong telsak zaw semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa itna i tel simsim in a ute naute, lungdam koh ding vive hi. Halleluiah. Nung in ah ko zong Topa hehpihna tawh inn thak na na luah hi ung. Bangmah neih lopi mah, a hawmpi mah, upna mah tawh kalsuan in ah Topan a mite hong nusia lo hi. Halleluiah. Ka luah ding inn a hawmpi hi. Bangmah om nai lo. A za nangawn hoihtak kizut nai lo hi. Topa itna tel lua ka hih manin ah, aw Topa nong it lua hi, na itna kicing hi, ci-in ah ka pulaklak. Topan amah a itte, Topa itna thei mite hong sawl in ah, a kicing pikpek ka inn sungah a dim koih nading nangawn om nawn lo zah dongin ah Topan hong sik hi. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi mite, i sia siamahte hi zongin ah, i upate, khangno makaite, lawm le gualte, a kuamah peuh nong huhna, nong panpihnate kicing hi. Kei nong itna hi peuhmah lo a, Jesu itna hi zaw hi. Halleluiah. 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 Pawlkhatte inn zangzutsak, pawlkhatte van hong nawnsak. A laisai. Kei bang ka inn to kem man lo in ah, veng a ka muan mahmah, Topan veng hoih ah, veng thak ah Topan hong puak in ah, Nu It Lun, Pa Dongte, Pa Singte, Nu Nem Sante hong puak in ah, ka inn tawh kem uh bang amau hi zezen ahi ve. A laisai tua inn puah ding teng pai in ci, van hong tung in ci, na na nawnsak vo ci, tawh tawh ap, sep tawh thuahsak pah lai. I Topa itna ahi hi. Halleluiah. Bangzah takin ah Topa itna lian mu ka hiam cih leh, lo a pia hong paite nangawn bangmah piakzawh kinei lo. A dawn ding sunsun tui 100 plus ka koihsak nangawn na dawn ngam lo hi zen vaw. Ka heh suak lo, mailamah tuate sam nawn lo ding. I piak bangbang a ne pahpahte mate, lim ta leh, lim ta leh, tawm man ta leh, tawm man ta leh, tuate a nete khawng bek sam ding e maw. A tui na dawn ve vua ci, ai phamawh kei, dangtak kei, gilkial kei cici mawk. Hong kisuangsak lua hi mawk ahi ve. Tawm man sa lua hiam, lim sa lo hiam. A khala amau deihte hi lo hiam thei lo maw. Mailamah tuate sam nawn lo ding. Hi mawk hi. I Topan amah it pawlpi mite, halleluiah, amah it a tate hong puak hi. Zanni ciang mahmah dongin ah Sente nangawn in bang kisam bang deih. Nau luai nangawn, a nau kinei nai lo, nau luai nangawn thum le li bang om ta. A khai tawh, a koih tawh, a phah tawh om zizia, koi pen a koih masa ding cih nangawn kithei lo zizia, a nau om nai lo a, kibuai lua hi ta. Halleluiah. I muh ngei nai lo, Topa ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo, ka san ngei nai lo, mite nong piak theih loh thupha i pulaklakte Topan, halleluiah, hong puak kiukeusak ta hi mawk ahi ve. Hong musak dekdek ta. Tuate khong mite hong piak theih lo hi e. Amen. En, mite hong piak theih loh thupha ci a koi dante tam maw ci a i ngaihsutsut. Mate tel zo lo. I Topa nasep ziate ken tel zo lo. A hiang Topan, aw, hi takpi ei, mite hong piak theih loh takpi ei ve maw hihte pawl ci a i lungdam mahmah hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nute pate, Topa tung lungdam dih hi a. Halleluiah. Amah itna kicing hi. Mite hong piak theih thuphate hileh khat veivei teh kitotna khong piang thei hi. Hawmthawhna khong piang thei lel hi. I Topa kiang pan hong pai tua itna ahih leh, halleluiah, bei ngei lo, halleluiah, kiam ngei lo, halleluiah, a kicing tua itna Topan i pawlpi mi sungah hong kicingsak hi. Sani thungente zanin ah tampi tak khitui tawh naptui tawh Topa hoihna kipulak a, lungdamnate kipulak hi. Nang zong na lungdamnate om leh, halleluiah, Topa hoihnate na muh leh sani ni thunget hunah hong kihel in. Halleluiah. Na muh nai kei le zong na muh nadingin ah hong kihel in. Halleluiah. Topa hoihna na mu pelmawh ding hi. Topa itna na sang ding hi. Halleluiah. Topa mite thungetngetna munah, lungdam kikohkohna munah, Topa hoihna kipulaklakna munah ute naute hong kihel photphot in. Topa hoihna na muh loh phamawh hi. Jesu le a nungzuite lungdamna thu gen dingin ah a pai laitakin ah mihon tampi takin zui muaimuai hi. Ei tuni-in ah ei dan mah in ah mate, biakinn sungah tu mimia hi. A iang tuak a zui muaimuai khempeuh lakah a lunggulh a ngah, damna a ngah mi kuamah om lo hi. A iangin ah tua sung panin ah khat a phak natna a nei mi khat Jesu kiang nangawn ah, Topa, hong damsak in ci ngam lo a, bang na ci hiam cih leh, Jesu aw, nong damsak nop leh hong damsak hi teh, hong damsak thei hi teh ci-in ah kiniamkhiat takin na na pulak hi. Jesu damsak ding nangawn ngen ngam lo a, Jesu i khunpiuh ding, Jesu i phal ding na na ngak hi. Mi tampi takin zui, mi tampi takin Jesu kiang zuan mah, kiniamkhiat tak, lunggulh taka Topa kiangah, Topa nong damsak nop leh, Topa nong suahtaksak nop leh, Topa nong hotkhiat nop leh, Topa nong lungdamsak nop leh, hong lungdamsak thei hi teh, hong damsak thei hi teh ci ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lunggulhna tawh zuan mipa tungah Topa in kong damsak nuam hi, dam ta in ci lel hi. Halleluiah. Tua damna nang le na innkuan sung tung ngiat ta hen. Tua suahtakna nang le na innkuan sung tung ngiat ta hen. Tua mavangna te nang le na innkuan sung tung ngiat ta hen. Ute naute, i Topa kiangah i zot teh lunggulhna tawh zuan ding hi hang. Halleluiah. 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 Zan ni-in ah nisim i Lai Siangtho simna sungah Martha te, Mary te, Lazarus te i nuntakna kimu kha in ah, Mary i nuntakna na kilim gen mahmah hi. Mary pen numei gina lo paktat khat hi mah ta se leh, Jesu in a mawhna a maisak nu na hi gige hi. Khatvei Jesu in a nungzuite le mipite kiangah, leiba mi nih 50 a ba le 500 a ba mi nih a mawhna kimaisak kua lungdam zaw ding hiam ci a dot teh, mite in bang ci hiam cih leh, Topa aw, 500 a kimaisak pa lungdam zaw lo ding ahi hiam ci hi. Hi mah hi ute naute. Leiba i cihte i nuntakna sungah kei ka mawhna tam lua, kuaman hong tel zo, hong telsiam nawn kenteh, kuaman hong maisak zo nawn kenteh cih zah dongin ah, i ngaihsut zah dongin ah, Topan tua a thupi i sak, mawhna lian i sakte nangawn i Topan hong maisak hi. Halleluiah. Na mawhna tam na sak leh na lungdamna tam ding hi zaw hi. Halleluiah. Na khialhna tam na sak leh Topa itna tampipi a ngah ding hi zaw hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Lazarus, Matthew te, Mark te ah Simon kici in ah, Simon i nuntakna i et teh a phak mi ahi hi. Mi phakte pen kuamah i don loh, mite i lipkhap, innsung cih thadah, khuasung nangawn a kikoih lo a, khuapualam ah a kikoih mihingte ahi hi. Tuate nangawn Topan phawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei zong khat veivei teh mi phak bangin ah mite lakah om ngam lo, kisuang den, zum den, i lungsim tawng panin ah mawh kisakna, khialh kisakna om den. Tuate Topan hong phawk hi. Halleluiah. Topa itna in hong ban hi. Halleluiah. Halleluiah. A lunggulhte tungah Topan damna pia lel hi. A lunggulhte tungah Topan mawhmaina pia lel hi. Halleluiah. Mary zong a mawh laitak kikaikhia hi mah ta se leh, suang tawh kidenglum ding hi mah ta se leh, Topa na mawhna hong kimaisak hi, mawh nawn kei in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I mawhna zong Jesu itna i tel nading ahi hi. Jesu itna, Jesu liatna a tam semsem, a thuk semsem i tel nading ahi hi. Mihing ahih manin ah mawh thei nawn lo ding. Ken Jesu um ka hih man mawh thei nawn lo ding hi peuhmah lo a, i mawh zelzel theihna pen Jesu hong itna i tel semsem nading hi zaw hi, ute naute. Ahi hang Jesu in i mawhna pen i mawh kikkik nadingah hong maisak hi lo a, i mawhna pen hong maisakna hangin ah i mawh nawn loh nading. Halleluiah. Amah itna i tel semsem nadingin ah i Topa in hong maisak ahi hi. Halleluiah. Kimawhsakna pen, ute naute, Jesu kiang pan hi lo hi. Ei le ei kineu muhna i Topa kiang pan hi ngei lo hi. Dawimangpa hi leh a susia ding, a gu ding ci hi. I lungdamna a susia ding, i suahtakna hong guksak ding dawimangpa ahih manin, ute naute, tua maizumna, mawh kisaknate pen i Topa kiang pan hi ngei lo hi. I Topa kiang pan hi leh mawh maisakna ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Itna ahi hi. Halleluiah. I nuntakna sungah i Topa itna i ngaihsut simsim in ah, ute naute, lungdamna khitui bek luang hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna pen Topa kiang pan bek a hong pai ahi hi. Kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat, mite i lipkhap a kihuai mahmah nuntakna hi mah ta se leh, tuapi mah tawh, a maizumpi mah, kisuangpi mah Topa kiang zuan hi. Ute naute, i khialhna om kha mah inteh, i mawhna om kha mah inteh, tutpihpih lo ding hi hang. I kihuaina om kha mah inteh, simmawhna, neu-etna mite kiang pan ngah kha mah ni. Tuate tutpihpih lo ding hi hang. Topa kiangah zotpih ding hi hang. Halleluiah. I maizumna khempeuh Topa kiangah zotpih ding hi hang. Mawh i kisakna khempeuh Topa kiangah zotpih ding hi hang. Tuate khempeuh singlamteh tungah hong puaksak i Topa ahi hi. Halleluiah. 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 I Topa itna, ute naute, naungek a diakin ah nute pate in limtel mahmah ding hi hang. I tate diaper bulhsak in ah, dai hong leng a, hong uih teh, ka laisai, kihuai lua hi lo maw, ci-in ah a diaper tawh a nau tawh dom in ah ninbung sungah kikhia lo hi. Kipaikhawm lo hi. A paikhawm i om khak leh lah thei lo maw? Ute naute, i Topa itna pen tua a uihpi teng, a kihuai diaper teng hong laihkhiatsak a, hong sawpsiangsak a, a nau tawh a tui tawh hong bolkhawm lo a, a nau hong domto a, a nin tui teng hong buaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa itna pen naungek bangin ah i Topa in eite hong sawpsiang nuam, i hoih lohnate hong paikhia nuam i Topa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Uih ta leh, kihuai ta leh, hong it veve nute pate, tua mah bangin ah i Topa in nin ta leng i nit hun nangawn ah hong paikhia lo, hong nusia lo, hong taisan lo i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua pen i Topa itna lian ahi hi, ute naute. Amazing love. A lamdang tehpih om lo i Topa itna. Halleluiah. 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 Khatvei, Jesu nong it lua hi ci khawm ding hi hang. Khat, nih, thum. Jesu nong it lua hi. Halleluiah. I Topa itna nang le na innkuan sung tung ngiat ta hen. Peter le a lawmte Jesu nung zuizui hi mah ta se leh, Jesu in hong nusiat teh a makai ding uh, a nungzuih ding uh om nawn lo ahih manin ah, a nuntakna lui ngabenna munah kei pai kik ning ei a cih teh a lawmte in pawlkhat in hong na zui hi. Jesu taisan mah taleh, Jesu kiang panin ah a nuntak lui-ah kikhin mah taleh, i Topa in phawk veve hi. Halleluiah. No citak lo, hong taisan, no tawh kizom nawn lo ding ci peuhmah lo hi. Topa in a tuntunna munah delh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in om omna munah pha hi, ute naute. Peter-te kiangah bang ci hiam cih leh Jesu in, tangvalte na la lawhcing uh hiam? Ngasa na na man uh hiam? Na na ci hi. Ute naute, i lawhsap hun nangawnah, Jesu kiang pan i taikhiat hun nangawnah Jesu in hong phawk a, Jesu in i haksatnate hong dong hi. Halleluiah. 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 Peter-te bangin ah na hihna bangbang na pulak lel in, Topa aw, zan thapai in ah, nga bing in ah, ngen pai in ah ka om hangin ah na na man keng, ci lel dih hi hang. Kisungkhia lel dih hi hang. Eh, senpi mah ung e, ci pong lo dih hi hang. I sungah ham, gawgem gamsa i mai khawng, i vun khawng lisak pong lo dih hi hang. I hihna bangbang pulak dih hi hang. I siate inn thunget khawng vak teh, bangci senpi maw, dam maw, dam lo cih khawng dot teh, na hihna bangbang na pulak in thunget dan nuamzaw hi. Halleluiah. Tua hileh na pulakna bangin ah Topa in hong lawng ding hi. Topa in na ma hong honsak ding hi. A kikhakcip mate hong honsak lel ding hi. Na damlohnate hong damsak lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei mahmah i kihon loh manin ah bangmah sungtum thei lo hi. Topa nasepna piang thei lo hi. I nuntakna sungah na lamdang Topa nasepna, Topa itna i muh theih nadingin ah kalsuan khia ding hi hang. Kihong ding hi hang, ute naute. Halleluiah. A kiuaipi mah hi kha ding hi hang. I Topa kiang zuan ding hi hang. I Topa in eite a kiuai tui ninpi tawh hong buakhawm lo a, hong sawp siang khit teh a tui nin teng buakhia lel hi. Halleluiah. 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 Jesu le a nungzuite gunkuang tungah hong tuang laitakin ah, nungzuite in Jesu hong phawk kha nawn lo-in ah, Topa tawh a nasep ziate, a na lamdang a bawl dante, mipite tungah an lum moh lumte bawlin a na lamdang a hawm ziahziahte, bei thei lo a mipite piak ziahziahte khawng na kikum ziahziah in ah, amau nasepna, amau hihna, a laisai kei bel tua naupang no moh lum 5000 val bang a piang theih nadingah a mukhepa kei kai ve cih bangin ah a kikup ziahziah laitak un ah, Jesu kihel kha lo hi mawk ahih manin, leitungah, tui tungah om lai ahih manin ah, huihpite, tuiualte hong kipanin ah hong nawk teh, Jesu pa kha lo ahih manin ah hong lau, hong dipkua ta hi. I nuntakna sungah Jesu i kihelsak khak loh teh, Jesu i phawk khak loh teh, huihpi bang ahi, tuiual bang ahi, lungkhamna, haksatna, muhna, zakna panin ah hong nawk kha thei hi. Tua hun teh ka laisai bangmah hi nawn kei ngei ci-a ei kia puk lo a, nungzuite mah bangin ah i Topa va phong dih hi hang. I Topa kiangah va kiko dih hi hang. Topa, kote si dektak hi ung. Topa, kote ka lung uh kham lua hi uh ci-a i Topa tung kiko dih hi hang. Halleluiah. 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 Inn khawng pan a tutu pong lo dih hi hang. Kalsuan khia dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lupna tung khawng pan a live khawng en lel lo dih hi hang. Ding khia limlim a i Topa kiang zuan dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen tha ngah lua ci-in ah lupna tung khawng pan a amen a cicite hi lo dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mai zong phiat nai lo, ha zong nawt lai lo pi amen cici lo dih hi hang. Halleluiah. Ding khia ding, tho khia ding. Halleluiah. Kuan khia ding hi hang. I Topa in tua ding a hong deih hi. I Topa nasepna, ute naute, Innsung khawng pan tutna tawh, i lupkawm tawh, bangmah Topa nasepna kimu kha lo hi. Topa kiangah haksa pipi, maizum pipi a zuan tantante, amau mahmah kisuk a, a zuante in Topa nasepna mu hi. Halleluiah. Mihon tampi in, ai, hua Jesu min a lamdang bawl in ci, an lum khawng, moh lum khawng tampipi hong hawm in ci, ci a zui muaimuai te lam, na lamdang amau nuntakna sungah ngah kha lo hi. Ahi hangin ah maizum pipi, aw, mite in bang hong cih tam, mite in bang hong cih tam maw? Ka neihsate, zingciang ka nek dingte, lamsa ba pia leng, sumpi a pia leng, ken bang ne nawn ding ci pipi a biakinn zuana a paite in lungdamna khitui tawh inn lam buhlom pua hong zuansak ding hi Topan. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah ute naute, i Topa ding i cih nak leh hong mawksuaksak ngei lo hi. En zatui zaha ah sum piak ding pen pammaihsa het lo in ah, sumpi khawngah 10, 20 i khiat ding pen pammaihsa mahmah hi a. Pa Pau tawh ko sang ka pai uh teh tukhawm zel in ah mawtaw tungah mite exercise bawl a, a tai khawng, a pai khawng, lamsiah khawng ka muh teh Pa Pau tawh bangci zel ka hiam cih leh, ka laisai lawmte zatui nek sang nuamsa zaw hi ve maw, zatui nek sang ut zaw hi ve maw ci-in ah na na gen hi uh. Hi takpi hi ute naute. Sikhang liangah lumlum lo ding hi a. Lungvai liangah lumlum lo ding. Ka laisai ka lungvai sia cih pen bel ihmut over ta e. Kum 18 tung sia pen nai 6 val ihmut leh a val hi ta. I lunghong ngam ding in ah ihmut suak tektek ding, ihmut cim om cih bang om thei nawn lo. Ihmut tan ding val ta ahih manin ah ihmut kham cih bang om nawn lo. Tua ahih manin ah kei zong ka nuntakna sungah zatui ka leina, palik galkap damiahte sum ka piaksak in ah Topa pia zaw ding ci-a ka ngaihsut a ka khensat teh, sumpi piak 10, 20 pen nuam mahmah lel hi. I maitai a kipia zo hi. Ki-ip lah lo hi ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Nisim in ah kal khat in ah li vei nga vei thu kingen a, pawlpi sungah donghu a ding, sumpi a ding, kal khat sung 1000 i ngah zawh nading thu kingenngen. Bang hang kingah zo nai lo? Ei teng ahi ve. US lam pan hi tuan lo, Kawlgam pan zong hi tuan lo, i boss te kiang pan hi tuan lo, ei khut sungah om hi mawk hi. Tuni-in ah mi 100 kim bang pha ding hi hang. 10 ta hileh ka laisai 1000 pha lian ahi ve. I sin dia 1000 a pha tam, i dong kik dia tu-in ah. Pha ding hi ei ute naute. Nipi sim a i thungetnget kul lo a dong a piaksuk pah ding hi lel lo mah ute naute. En thu ngenngen mate, sep sawm, sep sawm mahmah lo hi hang. I Topa itna tel leng ute naute, 10, 20 pen haksa vetvet lo hi. Haksa lo. Palikten 1000 2000 cih pen a laisai kaikhawm kei mah de. I ngah mateng vaihawm kei. Napi-in ah i Topa kiangah nisim damna hong pia i Topa hi. Ute naute, na lungdam na zahzah ci kei in ah pek khat lai khawng mah zongzong nawn lo ding hi hang. Pek nga lai zongzong nawn lo ding hi hang. Halleluiah. 10 lai a tawm pen khia ta ding. ZCA biakinn ah pek khat lai, pek nga lai te deih nawn lo. No zong na nasepna uh khasum ah zong deih nawn kei vo. 100 lai, 50 lai te bek sam ta ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I ngahna ah 100 lai, 50 lai deih hi leh bang piakkhiatna ah pek khat lai, pek nga lai khawng deih lai ding. 50 lai, 100 lai te sin ding hi hang. Halleluiah. Kei mahmah zong kha khat ah khat vei a tawm penpen 100. 10 lai vive 10 cih bang deih lo, 100 lai dal bek hi nuam. Sin ngiat. Halleluiah. Zatui lei sang kimansa zaw ke. Palikte ka piak sang kimansa zaw. Innsung khat ah bang khat buaina khat om sang, tua 100 ka piak pen ken kimansa zaw hi ngei ute naute. Jesu itna tel leng maw ute naute, i piakkhiat dan zong nuam lua hi. Halleluiah. I mite i muh dan zong nuam hi. I an nek dan zong nuam lel hi. Halleluiah. Halleluiah. KFC zong kisam kei. Sathau kan zong kisam kei. Itna om nak leh innkuan sungah nuam lel hi. Halleluiah. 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 Johan a lian 11 a neu 3 le 5na sungah i etteh, Mary te, Martha te nuntakna kimu in ah, Mary le Martha in Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, Topa aw, na it mipa a ci nai hi ci. Lazarus a na cih nai hi hi. Bang hangin ah Mary le Martha ten Jesu kiangah na it mipa ci se hiam cih leh, Jesu in a phakna pan a damsak, a mawhna panin ah mawhmaina a ngahsak Mary te, Lazarus te ahi hi. Ute naute, Jesu itna a ngahte nuntakna sungah i hihna khat peuhpeuh ah, i nuntakna khat peuhpeuh ah Topa tung kinga thei hi hang. Topa tung lametna nei thei hi hang. Hih munah zong Mary te, Martha te nuntakna sungah a nat a sat hunah kua hong phawk hiam cih leh, siavuan hoih pente hong phawk lo a, clinic koi tengah hoih ci a hong phawk lo a, Jesu hong phawk hi. Halleluiah. Jesu aw, na it mipa a ci nai hi ci hi. A neu 5na i etteh bang kimu hiam cih leh, Jesu in Martha te le Mary te kiangah, Martha te unau le Lazarus it mahmah ci hi. Ei zong Jesu it mahmah tanu tapate hi hang. Halleluiah. Jesu itte ahih manin ah Jesu kiangah kiko ding hi hang. Sapna khempeuh a kicing i Topa kiangah ahi hi. Halleluiah. La sungah deihna khempeuh kicingna ci-in ah i Topa kiangah min phat in ah, i deih i kisap i om teh mate, khuadak ngawng bang sausak kei, Facebook khawng bang a koi koi pen a tang hiam dum hiam ci-a en a zong kei. I kisapna hong kicingsak taktak pen i Topa kiang pan ahi hi. Halleluiah. I Topa in i deih bangbang hong pia ziahziah hi pah lo a, i Topa itna tel i hih manin ah, ute naute, i hihna bangah lungkim zawhna ahi hi. Halleluiah. I Topa itna i tel loh teh, ute naute, i lungdam ding haksa mahmah hi. I lungkim zawh ding haksa mahmah hi. I Topa itna a sin taktakte in Late sungah bang ci hiam cih leh, "Taste the Lord, that the Lord is good." Topa sin un, amah hoih hi ci-in ah thei un, ci ngiat hi. Halleluiah. A sinten thei cihna hi, ute naute. I sin photphot ding kisam hi hang. Sin ding hi hang. Halleluiah. Piakhia ding hi hang, ute naute. Piakhia ding hi hang. Hih munah bang ci hiam cih leh, Johan masa a lian 4 a neu 8na sungah, Pasian pen ki-itna ahih manin ah, itna a nei lo mite in Pasian thei lo uh hi, ci hi. Itna i neih kei leh Pasian a thei lo nuntakna. Kuana, sagihna sungah bang ci lai hiam cih leh, Pasian pen itna hong piankhiatna bulpi ahih manin eite khat le khat ki-it ni. Itna a nei mi peuhmah Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thei hi i cih nak leh, ute naute, itna a neite hi ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi pen Jesu itna tawh, Jesu itna tawh a kidim pawlpi hisak ding hi hang. Halleluiah. Zani sani thungetna sungah zong i nute in teci pangin ah lungdamna khitui tawh, khitui luang liangin ah thu hong gen hi. I pawlpi pen manpha sa hi. I pawlpi pen nuamsa in ah, haksat hunah a kivehte, i dongtuak hunah a kihute, i dah i kah hunah a kihonte i hih manin ah nuam a sakna hong pulak a, ken ka lungsim ah bang ci hiam cih, aw, Jesu itna a ngahte hi hang ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi hang, hih buildingte hang hi lo a, nang le kei hang hi hi. Jesu itna tel i hih manin ah khat le khat pen a ki-it theite, a kihuh theite, a kipanpih theite hi hang. Halleluiah. Dina i gengen i sumpite, kal khat in ah sumpi 1000 i ngah nading i cihte, tua banga haksatna a thuakte a ding, lungkhamna beidongna a thuakte a dingin ah a kidong hi. Ute naute, kal simin ah, upaten simin ah, kua tengin ngah dingin ah kilawm ci-in ah khen in ah na na hawm den hi. Tuate pen Topa itna, i Topa i theihna, itna, i lahkhiatna, i piakkhiatnate ahi hi. Halleluiah. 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 Maikal a kipanin ah 1000 nuai kiamsak nawn lo, i veka tavuan la ding hi hang. Halleluiah. 1000 a cing kei leh upaten hong pulak ding hi. Dong kik ding. Nisima dong ka, nipi sima ka 1000 a cing mateng dong ding. Hoih i sa hia? I thukim hia? A thukim teng dong kik ding hi hang. Maikal ah sim pah ding, a cing kei leh kikhop tuak pah, dong kik pah ding hi hang. Amen. Kum khat bang valtai thungetnget pen 1000 cing thei mahmah lo cih pen, ute naute, i Topa itna pen a laisai pek khat tawh tehteh nawn lo ding hi hang. Pek nga zong teh nawn lo ding hi hang. A tawm pen 10 pai ta. Amen. Kei na sem kei veng aw cih paulapte zang nawn lo ding hi hang. Amen. Zong ding, i deih khat, i duh khat omte kingah, i ngah theih nadinga kivaihawm sam i ven mate. I pawlpi lungtup i thungetna zong a tun theih nadinga vaihawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I siate, i makaite bek thu ngenngensak lo ding, en zong semkhia ta ding hi hang. Halleluiah. Piakhia ta ding hi hang. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I pawlpi sungah ute naute, thungetna bek hi lo a, sum le pai tawh i huh ding, piakkhiatna tawh dina itna banzal i gen mah bangin ah tuate tawh i huh ding tampi tak om hi, ute naute. I Topa i itnate sepkhiatna tawh paisak ding hi hang. Halleluiah. Kei hong kipia lo cihcih nawn lo ding hi hang. Ken pia ding ci zaw ding hi hang. Halleluiah. Kei a tawm lua ci lo zaw in ah ken tampi pia zaw ing ci zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A piakhia ding a kiging zaw ding hi hang. Kei hong kipia tam maw tutung ci lo ding hi hang. Halleluiah. A piakhia ding a kiging dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn a tungtungte a piakhia dingte hi a. Halleluiah. A hawmkhia ziahziah dingte i hi hi. Tuni a na khiat sumpi dinmahte upaten hawmkhia ta ding hi. Pawlkhatte i tun ngei lohna gamtawng dongah na na tung thei a, pawlkhatte India dongah, Kawlgam dongah na na tung ding hi. Pawlkhatte zato inn ah omte bang hileh zato inn ah amau i haksat hunah a hut nading, thonginn sungah omte nangawn a hut nading. Ute naute, tuni i paina, i piakkhiatnate pen mawksuak ngei lo hi. A hawmpi a ciah hi lo hi teh, ute naute. A dim tawh inn lam a zuan kik dingte hi hang. Halleluiah. Ei thupna sungah, ute naute, i piakkhiatte a hawm kisa kha hi hang. Pasian kammal mahmah in, pia in hong dim ding hi a ci Pasian ahi hi. Halleluiah. Um ngam ding hi hang i Topa. I Topa kammalte len ngam ding hi hang, ute naute. Sin ngam ding hi hang. I sin ngamna zahzah Topan teci hong pia ding hi. Dina siapa hong gen matei ah i music director Tungpi bang nungkum pek panin ah na sem nawn lo, Topa a ding ci-in ah haksa mahmah, zi le ta tawh hi mah a hiang, ka laisai haksa lo ta in ah nasep va zong ning ci lo a, nasep zong lo in ah antanga thu ngen zaw in ah Topan puksisak lo hi. Gilkial a koih lo hi. Halleluiah. Innkuan sung behlap zaw lai hi. Halleluiah. A neihsate nangawn behlap zaw lai hi. Halleluiah. I Topa sin ngam ding hi hang. Halleluiah. I Topa ading piakhia ngam ding hi hang. Itna tawh i sep nak leh pelh lo in ah i Topa hoihna i mu takpi ding hi. Amen. Galatia lian 2 a neu 20na. Tua ahih manin tuhun a ka nuntak zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khrist hang ahi hi, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I an nek zawh hang, i gym lak zawh hang hi nawn lo, i sep zawh hang hi nawn lo a, i sungah om Khrist hang ahi hi. Halleluiah. Khrist hangin a sem zo dingte hi hi. A nawk zo dingte, i haksatna deuh a pua zo dingte i hi hi. Halleluiah. Tua dingin ah pawlpi mite Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Nisim i nuntakna sungah ka lunggulh penpen le tha kong piak nop penpen bang hiam cih leh, hih munah i siate hong pulakpih mah zel mah bangin ah, kei pen a cidam hing, a gualzo hing, Jesu hangin ah a lawhcing hing, ka mavang hing ci-in ah i mavangna, i lawhcinnate pulaklak ding hi hang. Halleluiah. Um photphot ding, pulak photphot ding hi hang. En muh sawm phot, ngah sawm phot, sang sawm phot, tua khit teh sepkhiat sawm pan ahih manin ah piang thei mahmah lo hi. I Topa zia pen, ute naute, a piang nai lopi mah, halleluiah, a om nai lopi mah pulakkhia phot ding hi hang. Halleluiah. Semkhia photphot ding hi hang. Kalsuankhia photphot ding hi hang, ute naute. Document-te nei nai kei kha mah ni, laupipi a om kha mah ni, i Topa kiang ahih leh zuan photphot ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn zot dingteh i card neih loh khong paulap napi-in, a pualam i vak dingteh card neih loh lam phawk kha lo zezen. Mate, tua bang khong om thei hi hang. Topan i nuntakna sungah, innkuan sungah amah itna a thukzaw, a zaizaw in hong telsak semsem ta hen. Halleluiah. I Topa itna bek mah, ute naute, kisam hi. Amah itna bek mah kicing hi, ute naute. I siate hong itna, i siate hong thungetsakna ciang tawh, ute naute, lungkim lo ding hi hang. Ei mahmah kisukkhia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nang na sep kei leh, nang le na innkuan sungah Topa nasepna, hotkhiatna om thei lo ding hi, ute naute. Hotkhiatna, Topa nasepna pen nang le kei sungah, i khut sungah Topan koihsak ahih manin ah pulakkhia ding hi hang, semkhia ding hi hang, piakhia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A pualam thu i zak teh lungkiat nading, lametbei nading, i upnate hong sawitaisak ding thu vive kizaza hi. Tuate panin ah, ute naute, kihemkhia ta ding hi hang. Tuate pawlpih lo ding hi hang. Hong thanemsak thei, na lametna hong beisak thei, hong kiamsak thei kammal thu ahih leh, ute naute, nusia ngam in. Nusia ngam in. Topa na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Na upna hong kiamsak thei nak leh nusia ngam photphot in, ute naute. Topa nang a dingin ah a lamdang amah nasepna, na muhna hong suaksak ding hi. Bartimas, mittaw mipa zong Jesu damsak ding lunggulh ahih manin ah, David suan Jesu aw ci-in ah kiko, mite in nawlkhin in ah, awngawng nawn ken, kikoko nawn ken ci-in ah na na kham mah ta se leh, mite thu ngai lo zaw a, amah a damsak thei pa, halleluiah, amah mitkhua a musak thei pa mah na len tiuteu, a kha mit tawh, a lungsim mit tawh, a taksa mit in mu nai kei mah, mu thei kei mah, a kha mit in, hih pa pen kei hong damsak thei pa, hong musak thei pa hi, hih hong khamkhamte, hih banga paupaute in kei a dingin ah hong musak thei pa hi kei, hong damsak thei pa hi lo hi manin ah ci-in ah, Topa mah hong kut teh, mite in a kham hangin ah Topa in tua mittaw Bartimas i kikohna aw hong za hi. Ute naute, a pualam thute i zak hangin ah, tuate sangin ah i Topa tungah kikona ngaihsak zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I haksatnate, i beidongnate sanginah i Topa itna lianzaw hi cih i tel simsim inah ute naute, Topan gualzawhna lampi hong kha ahih lam hong telsak mahmah ding hi. Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Hihte khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin omkhawmsak thei ahi ki-itna na bulphuh un ci. I bulphuh ding i Khristian nuntakna sungah bang hiam cihleh ki-itna, tua itna pen Topa kiang pan hong pai itna ahi hi. Halleluiah. I kim i kiang pana itna ding lamen lo a, tunglam pana hong pai tua itna lamen zaw ding hi hang. Amen. Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam. Hun cian laite siapa tung ap ni. Sia Thangta khutbetna khat pia lai ni guai. Lungdam mahmah ing ei. Topa itna ci-inah, Topa itna tawh eite thangguan a tapa Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tha i ngah kim hia le guai? Topa itna i sang kim hiam? Topa it nu hiteh, Topa it pa hiteh na kici vo guai, na kici vo khatvei. He, Topa itte hi mawk ahih maninah Topa ate, ei ate hi pah hi. Halleluiah. Inah pumtawng hehpihna tawh na omna pan ding sin aw. Khutbetna tawh muak ziahziah nei pumtawng om lai hia? Khutbeng ziahziah nei guai. Pumtawng lungdam mahmah hang ei. Tuni inah nong kikhop theih maninah nakpitak lungdam ung. Inah tuni tak ciang zong service om lai, maikal ah nili ni zan zong om lai, tua lai munah zong nong kihel zel nadinginah Jesu min tawh hong zawn ung ei. Den ciang zong khangnote tutkhopna zong maw, na kihel pah uh. Pumtawng Jesu min tawh hong zawn ung ei. Lungdam hang ei guai, i vekpi in dingto ni inah la dawng khat hong teel unla. Tuni inah Topa itte ahih manin, halleluiah. I Topa hong itpa tungah lungdam ko ding hi hang. Topa nong it manin lungdam in ci ngiat ding hi hang. Kei le ka innkuan pen nangmah nong it ngiatte hi ve ung aw ci-inah i Topa tungah i uankhan zelzel ding nakpi takin thupi hi. Itna la ngaih mah sasa mai ni maw? Halleluiah. Ning thei lo, i Topa itna mah inah i sungah mun hong la leh nuam hi. Tua itna la ngaihsak khawm in lungdam ko inah i hunte mansak ni guai. Kham le ngunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itnan mong nei lo. Kei nong itnan mong nei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Nong itna lamdang hi. Kham le ngunten lei zo lo khatvei lai. Kham le ngunten lei zo lo. Pilnan siamnan tel zo lo. Lamdang nong itna lian. Halleluiah, amen. Bei hun kiam hun om ngei lo. Bei hun kiam hun om ngei lo. Kei nong itnan mong nei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Halleluiah, amen. Tua hi ka nuntakna bul hi. Ka thahatna ka lametna hi. Ka thahatna ka lametna hi. Halleluiah, amen. Nong itna thei ka nei lo hi. Gul ka nei lo hi. A kicing itna, nong itna, phat lah nei lo hi, sang lah nei lo hi, lamdang Halleluiah, amen. Itna la ngaih ka sak ding. Itna la ngaih ka sak ding. Tampi a om phial zongin. Tampi a om phial zongin. Nong itna la bang kei hong sukha om kei. Hong sukha om kei. Halleluiah, amen. Thuhoih thumanpha tampi. Thuhoih thumanpha tampi. Gen ding a om phial zongin. Gen ding a om phial zongin. Nong itna thu bang kei hong mun zo om kei. Halleluiah, amen. I lungsimte sang lam, i khutte lamto in Topa kiangah a itna la ngaihsak khawm ni. Ka thahatna ka lamet, i lamet pen amah hong it tawntungna hi zaw hi. Zingsang sima thaksuak den a hehpihna hi. Halleluiah, amen. Guptuam thei lo hi. A kicing itna. Nong itna. Nong itna. Batlah nei lo hi. Batlah nei lo hi. Sanlah nei lo hi. Sanlah nei lo hi. Lamdang lua hi. Nong itna. Theidan nei lo hi. Theidan nei lo hi. Guptuam nei lo. Guptuam nei lo hi. Halleluiah. A kibang a hong it i Topa pahtawi khawm ni. A siate hong it, a hoihte hong it hi. I hih dandan a hong it Topa itna huan khan khawm ni. Halleluiah. Sanlah nei lo hi. Lamdang lua e. Nong itna khatvei lai i lungsimte lamto, i khutte lamto ni. I Topa mai-ah, hong itpa mai-ah. Oh, halleluiah, amen. Nong itna, nong itna. Batlah nei lo. Batlah nei lo hi. Sanlah nei lo. Sanlah nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna. Tua Topa tungah i lungdamna zahzah in, hong itna pulak in, hong itna hang i lungdamnate awte khah kei ni. Ama tungah lungdam ko khawm ni. Ama tungah kisung kei ni. Ama tungah khatvei i kam mahmah tawh Topa nong itna hangin lungdam ing. Ka zi ka tate na itna hang lungdam ing ci ni. Ka innkuanpihte na itna hang lungdam ing ci ni. Ka sanggam u le naute na itna hang lungdam ing ci ni. Halleluiah, amen. Tu laitakah, tu laitakah sukhamkham na sanggampa, ka sanggampa a om khak zenzen le zong i Topa itna in hun zong, oh, bang lah lo hi, sang lah lo hi. Halleluiah, Topa a hoih lo pente a ding a itna kicing hi. A sia pente a ding a itna kicing hi. A thanem pente a ding a hehpihna kicing hi. Ka thahat loh tak ciang, ka zawngkhal uh tak ciang, nangma hehpihna kicing mahmah ahih manin nang na thahat hi. Oh, halleluiah, lungdam ing ei Topa. Oh, halleluiah, amen. Oh, a neu pente nong phawk kha hi. Halleluiah, amen, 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 amen. Nong itna theidan nei lo hi. Guptuam nei lo hi. A kicing itna, nong itna, batlah nei lo hi, sanglah nei lo hi, lamdang lua. Nong itna khatvei lai. Nong itna theidan nei lo hi. A itna a telsiam nai lo i pawlpi mi pawlkhat om lai-ah tuate a ding zong kicing ahihna upna tawh pulak ni. Zukhamkhamte a ding zong kicing lai a. Nong itna khatvei lai. Nong itna theidan nei lo hi, guptawh nei lo hi, a kicing itna. Nong itna batlah nei lo hi, sanglah nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna Pasian, nang kong biak khak man lungdam ung Topa. A telte a tel lote nong itna kibang veve Topa. Lungdam ung, ko thei ung, ko thei lote tua na itna kibang veve Topa. Tuni nangmah na phattak a, na biaktak a, na itna phattakin, na itna Topa huan khantak ahih man Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Tunin Topa nangmah nong itna leitungah hong pakta mahmah khat in a hoih khat nasep sunsun hong gen tak ciang, kam khat bek hong gen kei hen la, na liang pan hong beng kiau ken, kam nih kam thum hong behlap kei leh i lungdam mahmah hi. Tunin Topa na Tapa Jesu tawh singlamteh tawh nang le kei hong itna hong lak ahih leh, Topa hong it teh, nong itna nong ban zo mah cin i huan khan tak ciang, i Topa bangzah takin lungdam ding hiam? I sanggam antan thunget tak ciang khitui namtui tawh thungetsak in, hong pianthak nading cin i pa ading thungetsak om a, i nu ading thungetsak om a, i sanggam u le naute ading thungetsak om hi. Ute naute, a taktakin thu a ngetsaksak eite sungah i Topa, nang hong it dan tektek in tuate zong it ahih lam hong telsak nuam hi. Tua bang itna, tua bang telsa in thu i ngetsak tak ciang, i Topa i sungah kiphelna, suahtakna hong pia hi. A piangthak nai lo na pa thu na ngetsak tak ciang, a piangthak nai lo na sanggamte thu na ngetsak tak ciang, tuni a sermon i zak mah bangin, i Topa nang hong it mah bangin amaute zong it takpi ahihna tel inla, tua tungtawnin Topa aw, amau zong na it ve leh cin, i Topa itna samkhia ding hi hang. Topa Pasian, lungdam mahmah. Tuni na itna sungah nuam ka sa uh hi. Na kammal zaknop ka sa uh a, na phatna la ka sakcim ngei kei uh hi. Na itna la in ka sasa ding uh a, kam in ka gengen ding uh hi. Tunin ka pawlpi mite sung uah a tel nai lo ka om zenzen uh leh, tuni hong kikhawmte lakah tua itna a tel nai lo ka om zenzen uh leh, Kha Siangtho in tu mahmah in a kha mit a kha bil hong honsak inla, tel theihna hong ngotsak ta in, lungdamsa in lam hong zuansak ta in, kipaksa in lam hong zuansak kik ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuni tak hun ah zong tu sun a nong ompih mah bang hong ompih lai ta in. I Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna pawlpihna thupha in tu le a tawntungin a tate tungah, a it a tate tawh a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei guai, Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw. Na vei na takate, na nung na mai-ate, a kilen ngam lote na khut uh na kicih vo guai. Thupha na kipai vo. Niangtui dawn khawm ni. Batlah nei lo.